intervention. Nos ta gradisí Bo pa bo intervenshon Without divino. you, there's nothing of good value that we can Sin do. bo no tin nada di bon balor ku nos por We hasi. just need you, Nos Father. mester di bo, Tata. And we praise you. I nos ta alabá Bo. We worship you. Nos ta We glorifiká Bo. magnify you Adorá Bo. together in Magnifiká your Bo. congregation, Lord. Aki den bo kongregashon As your people huntu. gather, Father, Segun ku bo pueblo bin manifest your huntu. glory. Manifestá bo Manifest gloria. it again, Lord. Manifest'é un bia mas. And Lord, we want an increase, Señor, nos ke an kresementu. increase of your manifestation. Kresementu di bo manifestashon. Bring more glory, Father, Trese mas gloria, Tata. more power, Mas poder. more fire, Lord, Mas kandela, more of Señor. your anointing. Mas di bo In unshon. Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso Life di and life Hesus. in abundance. Bida i bida den abundansia. Thank you, Lord. Danki, We Señor. thank you, Jesus. Nos ta gradisí Bo, Hesus. Without you, we are nothing. Sin bo no ta We nada. acknowledge that. Nos ta With rekonosé that, we say that we esaki. need you. Ku esaki nos ta bisa ku We nos need you mester more di than bo. ever. Mas ku nunka. In Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Hesus. Bless your people as they come together. Bendishoná bo pueblo segun Bless ku nan ta those bini that are huntu. online as well, Father. Bendishoná esnan ku In ta the name of online Jesus. en liña tambe, Cause Señor. your people to arise and shine, Hasi ku bo Father. pueblo lanta i Speak bria. into their hearts, Papia Lord. den nan kurason, Señor. Let us stop sleeping, Laga nos Father. stòp di drumi, And let Tata. us wake up, Laga nos Lord. lanta riba, For the Señor. times are evil, Paso e Lord. tempunan ta And your malu. coming is quickly, I bo binida Father. ta pronto, Oh, in the Tata. name of Jesus. Den e nòmber di We Hesus. cover this place under your Nos ta kubri blood. e lugá aki bou bo We sanger. cover ourselves Nos under ta the kubri nos blood. mes bou bo sanger. We declare a hedge of protection Nos ta around this deklará place. un kurá di protekshon rònt di e lugá aki, Your nana. guardian angels, Lord. Nos ta deklará angelnan ku ta Your angels guarda that nos. war, Bo Father. angelnan ku ta bai guera pa nos, In Señor. Jesus' mighty Den e nòmber name. poderoso di Hesus. Command your angels, Father. Komandá bo angelnan, Because Tata. of us, Lord, in Pa Jesus' motibu di name. nos, den nòmber di Nothing Hesus. formed against us shall Nada prosper. formá kontra Nothing. nos lo pro- Absolutely prosperá. nothing. Absolutamente nada. Our vindication is in you. Nos vindikashon ta den bo. You are our righteousness. Abo ta nos hustisia. We thank you, Lord, this morning. Nos ta gradisí Bo, In Señor, the awe name mainta. of Jesus. Den e nòmber di We Hesus. bind every attack. Nos ta mara We tur bind every atake. intention of the Nos ta enemy. mara tur intenshon di Every form enemigu. of darkness in Tur Jesus' forma name. di skuridat We den e nòmber bind di it. We Hesus. bind it, Nos ta Lord. mar'é, nos In ta the name mar'é. of Jesus. Den e nòmber di Hesus. In the power of agreement, we Den bind e poder di the un enemy's akuerdo, nos ta scheme, mara enemigu su the enemy's skemanan, plans. su plannan, We su bind them in plotnan. Jesus' Nos ta name. mara nan den e And nòmber we di send them Hesus. down to the I nos abyss. ta manda nan abou na In abyss. Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Let your Hesus. kingdom come. Laga bo reino And let bini. your will be I done, laga bo Lord. boluntat sea así, Here in Señor. this place. Aki na e lugá Just aki. like it is in heaven. Asina manera ku ta na In shelu. Jesus' Den e name. nòmber di Hesus. Lord, we come before you. Señor, nos ta bin And we dilanti bo. repent of every I nos sin. ta arepentí di tur piká. We repent of every thought. Nos ta reprende, We nos ta repent arepentí of di every tur intention pensamentu i that is intenshon not pleasing ku no unto ta you. agradá bo. Forgive us, Lord. Pordoná nos, Señor. Wash us with your Lava blood. nos limpi ku bo sanger. And Lord, cause us to rise again. Señor, hasi ku nos lanta riba un bia Rise mas. again in our calling. Lanta riba un bia mas den nos Rise yamada. again, Lord. Lanta riba un bia mas, In Señor. Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso We di come Hesus. forward in your Nos ta name, bin Lord. dilanti den bo nòmber, We Señor. come forward in Nos your ta bin name, dilanti den bo Lord. nòmber, Señor. And we thank you, I nos ta Father. gradisí bo, In Señor. Jesus' mighty Den e nòmber name. poderoso di Lord, we Hesus. declare healing in the Señor, house nos ta this deklará morning. sanashon den kas Deliverance in the house this morning. Liberashon den kas We mainta. thank you for new Nos ta souls. gradisí Bo pa almanan nobo. We thank you, Nos ta Father, gradisí Bo, Tata. for us, Lord, in you, Pa nos den Bo, Señor. that we can work out our Ku nos salvation por obra nos salbashon. with fear and with trembling. Ku temor i temblor. Father, we bring Aruba before you. Tata, nos ta trese Aruba dilanti Bo. And we thank you that judgment starts with your house first. I nos ta yama Bo danki ku um, Huisio. huisio ta kuminsá den bo kas Thank promé. you, Lord. Danki, Señor. Yes, Lord, we are your children. Sí, Señor, nos ta bo And we yunan. understand that it is important to be disciplined. I nos ta komprondé ku ta importante It pa is wòrdu important to be disipliná. educated. Ku ta It is importante important to be discipled. pa wòrdu disipulá. It is important to be E corrected. ta importante pa It wòrdu is koregí. important to align ourselves to E you. ta importante pa aliniá nos mes na bo. But the nations also need to align to you. Ma e nashonnan tambe tin ku aliniá na So we bo. bring Aruba before your P'esei throne. nos ta trese Aruba dilanti bo trono. And from the east all the way to the west, I di eh, um, oost pa west, Señor. we ask you to intervene Nos ta divinely. pidi bo intervení Where we divinamente. were not able, Kaminda nos no tabata we kapas. know that you Nos are sa ku able. abo ta kapas. Father, Aleluya. Tata, touch every home, toka kada touch kas. every street, Toka kada kaya. every place, Kada lugá. every person. Kada persona. And we declare and decree, Father, I nos ta deklará i dekretá, Tata. that Aruba will be obedient to your word, Ku Aruba lo ta obediente that Aruba na bo will be for palabra. Christ, I Aruba lo ta pa Kristu. that Aruba is elevated I Aruba lo ta elevá. on the principles of Riba righteousness prinsipionan di hustisia. and every form of sin, I tur Father. forma di piká, Tata. Destroy it in Jesus' name. Destruyé den nòmber di Hesus. Destroy its works in Jesus' Destruya, name. destruí su trabou den nòmber di Thank you, Hesus. Lord, for this place, Danki, Señor, pa for this lugá aki. nation. Pa e nashon We aki. thank you for our children Danki, nos ta gradisido and pa their nos children yunan i nan yunan. and the next generation I otro that generashon. they will serve the Ku nan lo Lord. sirbi, Señor. Yes, Si. our seed, our offspring, Oh, si, nos They will simianan serve the lo Lord. sirbi, Señor. like Joshua declared, Asina manera Josué a deklará. decide for yourselves Disidí pa bo mes. whom you're going to Ken serve. bo ta bai sirbi? As for me and my house, Paso ami i mi kas, we will serve nos the lo Lord. sirbi, Señor. Raise, Aleluya. Lord, a generation of Joshuas. Lanta generashonnan di Josué. Lord, do that in their hearts. Hasi esaki den nan kurason. And let them be determined in their hearts I laga nan ta determiná to den nan serve kurason. you without Pa reservations. sirbi bo sin reserva. And every fear that the enemy has I used tur miedu ku enemigu a usa to hit this nation, Lord, pa dal e nashon akinan we kuné. rebuke this fear Nos ta reprendé tur miedu over aki. this nation, Lord. Riba e nashon In aki. Jesus' mighty Den nòmber name, poderoso di Hesus. we pray, Father, Nos ta ora, Tata. for a bold nation, Pa un nashon a ku tin nation that loves ku tin Jesus, kurashi ku ta stima Kristu. a nation that rises up Un nashon ku ta lanta and riba. they stand for Jesus. I nan ta para pa Hesus. No matter what comes or goes, No opstante kiko bin òf bai. let them stand for you, Lord. Laga nan para pa bo, Señor. Let your kingdom come Laga bo reino bini. and let your kingdom manifest, manifest itself I laga bo reino manifestá su here mes. in Aruba, Aki na Aruba, just like it is in heaven. asina manera den In shelu. Jesus' name. Den nòmber In poderoso di Jesus' Hesus. Den name. nòmber poderoso We di bring Hesus. Venezuela before your Nos ta throne. trese Venezuela dilanti bo trono. Come on, let's pray now for Venezuela. Ban ora awor aki pa There is an Venezuela. election taking place Tin un today. elekshon tumando lugá awe, And Lord, señores. we thank you I Señor, nos ta for your gradisido divine intervention in that pa nation. bo intervenshon divino In den nashon Jesus' ei. mighty Den name. e nòmber poderoso di Set Hesus. this nation free. Hasi e nashon akinan liber. Set this nation Hasi e free. nashon aki liber. Free them, Aleluya. Lord. Free this nation. Liberá nan, liberá nan. Through the votes Aleluya. of the people, Father. Aleluya. Dor Lord, di the vote voto of di the people. hendenan, Set Señor. them free. Hasi nan liber. Set them free. Hasi nan liber. And Lord, I thank you Señor, nos ta that gradisido. no corruption will bring them down. Ku ningun korupshon lo no trese nan abou. Expose every work of the darkness Eksponé in the kada light. trabou di oskuridat den In bida. Jesus' mighty Den name, nòmber poderoso di Hesus. we declare and decree, Nos ta Lord, deklará i dekretá, that the Señor. time of Venezuela has come. Ku e tempu di Venezuela And that time a yega. is now. I e tempu ta awor. A time of revival. Un tempu di A avivamentu. time of breakthrough. Un tempu di avanse. In Jesus' mighty Den nòmber name. poderoso di In Hesus. Jesus' mighty Den nòmber name. poderoso di Let the Hesus. people come out Laga e pueblo lanta and riba. let them vote, I Lord. laga nan vota, And Señor. let their vote I laga ku nan votonan. set this nation free. Hasi e nashon aki In liber. Jesus' mighty Den name. nòmber poderoso di Protect Hesus. the people in the streets. Protegé pueblonan aki nan, Protect them Señor. against violence, Protegé nan kontra against every violensia. attack of hell. Kontra tur atake di In fièrnu. Jesus' mighty Den name. nòmber poderoso di Hesus. Let there be peace in the Laga streets. tin pas den e kayanan. In Jesus' Den e name. nòmber poderoso di Hesus. But speak to their votes Pero papia a traves di nan and votonan. set this nation free, I hasi e Lord. nashon aki liber, We Señor. speak prosperity in Nos this ta deklará nation. prosperidat den e nashon We aki. speak that they will arise Nos ta again. deklará ku nan lo lanta riba un bia mas atrobe. In Jesus' Den e name. nòmber poderoso di We Hesus. thank you that those who are Nos ta scattered all gradisido around the world ku esnan ku ta esparsí rònt mundu, will be Señor. able to go back to Lo their por nation. bai bèk nan nashon, Señor. In Jesus' Den mighty e name. nòmber poderoso di Hesus. And this Venezuela that is now in poverty I e Venezuela awor aki ku ta den pobresa. will no longer see poverty. Lo no wak pobresa mas. In Jesus' Den mighty e name. nòmber poderoso di In Hesus. Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Thank you, Hesus. Lord. Danki, Tata. We, Danki, we Señor. thank you for unity. Nos ta gradisí Bo pa unidat. We thank you for the church Nos ta gradisí Bo pa iglesia. to not be corrupt, Pa no ta korupto, but to be united pero pa nan ta uní. in that one name that is above all Den names. un nòmber ku ta riba tur nòmber. Let the church Laga ku e iglesia be without blemish. Lo ta without sin spot and mancha i wrinkles. sin ploi. Let it be a pure church. Laga ta un iglesia puru. No matter the No denomination. opstante denominashonnan. Father, I thank you. Tata, nos ta yama Bo danki. The judgment starts in the house of the Lord first. Ku huisio ta kuminsá den kas di That Dios is promé. what is that which is not of the Lord. E loke ku no ta di Señor. Bring it down. Tres'é abou. Expose it in Jesus' name. Eksponé den nòmber di And let the Hesus. church arise. I laga iglesia lanta riba. Let your bride be prepared. Laga bo brùit ta Let prepará. them walk in holiness Laga nan kana den and in santidat. uprightness, Lord. I den hustisia. Rektitut. Rektitut. In Jesus' Den name. nòmber poderoso di Hesus. Bless those angels, those pastors. Bendishoná e angelnan, bendishoná e Põe um pouco pastornan. mais monitor, me deixa aqui para me stem. In Jesus' name. Den nòmber di Hesus. In Jesus' Den name. nòmber di In Hesus. Jesus' name. Den e nòmber Come on, di let's Hesus. pray, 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 Ban ora, pray. boso ora, Let's boso intercede for ora. this nation. Come on. Ban intersedé pa e We nashon thank you for your Venezuela. guardian Nos angels. ta gradisí Bo pa bo angelnan ku Bo ta pone pa warda We lugá thank aki. you for your warring Nos angels. ta gradisí Bo pa bo angelnan ku ta bai guera, We Señor. thank you for righteousness Nos to ta be gradisí Bo pa upheld hustisia lo keda ariba, lo and wòrdu every lantá. form of sin be I destroyed. tur forma di piká wòrdu destruí. In Jesus' Den name. e nòmber poderoso di Let your Hesus. people, Laga bo let them pueblo. come out and vote Laga nan sali vota. and let them vote without fear. I laga nan vota sin miedu. Let them be bold Laga nan ta eh, tin kurashi. in Jesus' Den name. e nòmber poderoso Let di them be Hesus. bold for Jesus. Laga nan tin kurashi pa Hesus. Let them do the will of Laga God, nan hasi boluntat di no Dios. matter the cost. No opstante e Let them kosto. please you Laga nan agradá rather abo. than men. Mas ku agradá In hende. Jesus' name. Den e nòmber poderoso In di Jesus' Hesus. name. Den e nòmber We poderoso di cover this Hesus. nation under Nos the ta blood of kubri e Jesus. nashon aki bou di sanger di Kristu. Aleluya. Protect this nation. Bless Protegé this nashon aki, nation. bendishoná e nashon aki, In Señor. Jesus' Den e name. nòmber poderoso In di Jesus' Hesus. name. Den e nòmber In poderoso di Jesus' Hesus. name. Den e nòmber poderoso. Hallelujah. Come on, give God a big applause this Duna Dios morning. un aplouso grandi. Hallelujah. Aleluya. Glory to God. Glory Gloria to na God. Dios. Gloria na Glory to Dios. God. Aleluya. Thank you, Jesus. Aleluya. Thank you. Danki, Hesus. Thank you, Jesus. Danki, Hesus. Thank you, Aleluya. Jesus. Nos ta alabá su nòmber, aleluya. We'll praise his name this morning. Bo sa ku Señor ta siña nos The Lord teaches us ku E ta omnipresente. that he is omnipresent. Esei ke men e ta tur kaminda. That means he's all over. Pero e kos ta, the thing is, The thing is, ku no ta tur kaminda nan ta rekonosé su presensia. but they do not recognize him all over. Anto, E ta bisa nos den su palabra, den Proverbionan 3. He tells us in his words in Proverbs 3 Pa nos rekonosé Señor den tur nos kamindanan. Amèn? that we must recognize him in all our walks. I e ora E And he will, lo stret nos berehanan. he will straighten Our our path. path. Amèn. Awe mainta, So this morning, nos tin un pueblo, we have a, we have a people, a people ku no solamente sa ku e ta presente, that doesn't only know that he's present, pero ta rekonosé. but that Amèn. we recognize him. E ta rekonosí meimei di nos. Amèn. He is recognized. recognizable among us. P'esei nos ta bis'é, bon bini, Señor. That's why we tell him, Bon Welcome, bini, Señor. welcome, Lord. Espíritu Santo, bienvenido a este lugar. Jesucristo, bienvenido a este lugar. Padre omnipotente de gracia y amor, bienvenido a este lugar. Eso. Bon bini, Espíritu Santo, bienvenido a este lugar. Jesucristo, bienvenido a este lugar. Padre omnipotente de gracia y amor, bienvenido a este lugar. Bienvenido, Espíritu de Dios, damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios, hoy rendimos coronas a tus pies. Bienvenido, Espíritu de Dios, damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios, hoy rendimos coronas a tus pies. Ban bisa mas bienvenido, Espíritu Let's tell him one time again. Espíritu Santo, bienvenido a este lugar. Jesucristo, bienvenido a este lugar. Padre omnipotente de gracia y amor, bienvenido a este lugar. Bienvenido, Espíritu de Dios, damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios, hoy rendimos coronas a tus pies. Bienvenido, Espíritu de Dios, damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios, hoy rendimos coronas a tus pies. Bienvenido, Espíritu de Dios, damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios, hoy rendimos coronas a tus pies. Rendimos coronas a tus pies, Señor. Nos damos y gloria, e honra, e alabanza, y ave y eternidad en el nombre de Jesús. Aleluya. ¡Woo! ¡Woo! Aleluya. Nos ta rekonosé su presensia. We recognize His presence this morning. Nos ta bai lesa Salmo, We're going to read the Psalms, Salmo 145. Psalms 145. Aleluya. Gloria na bo santu nòmber, oh mi Dios. E ta un salmo di alabansa di David. Aleluya. It's a psalm of praise from David. Palabra ta bisa, lo mi halsa bo, mi Dios, o Rei. Lo mi bendishoná bo nòmber pa semper i semper. Tur dia lo mi bendishoná bo i lo mi alabá bo nòmber pa semper i semper. Señor ta grandi i digno di ser alabá na gran manera. I su grandesa ta ineskudriñabel. Generashon pa generashon lo alabá bo obranan i lo deklará bo echonan poderoso. Lo mi meditá den splendor glorioso di bo mahestat. i den bo obranan maravioso. Hende lo papia di e poder di bo echonan temibel, i lo mi konta di bo grandesa. Ku ánimo nan lo papia di e rekuerdo di bo gran bondat i lo kanta ku goso di bo hustisia. Señor ta yen di grasia i kompashon, kende no ta rabia lihé i ta grandi den miserikòrdia. Señor ta bon pa tur, i su miserikòrdianan ta riba tur su obranan. Tur bo obranan lo alabá bo, o Señor, i bo santunan lo bendishoná bo. Nan lo papia di e gloria di bo reino i papia di bo poder, pa hasi yunan di hende konosé bo echonan poderoso i e majestat glorioso di bo reino. Bo reino ta un reino eterno, i bo dominio ta di generashon pa generashon. Señor ta sostené tur ku kai i ta lanta tur ku ta abatí. Wowo di tur hende ta spera riba bo, i bo ta duna nan nan kuminda na su debido tempu. Bo ta habri bo man i ta satisfasé e deseo di tur ser bibu. Señor ta hustu den su kamindanan i miserikòrdioso den tur su obranan. Señor ta serka di esnan ku ta sklama na dje, serka di esnan ku ta sklama na dje den bèrdat. E lo kumpli ku e deseo di esnan ku ta tem'é. Tambe e lo tende nan sklamashon i lo salba nan. Señor ta warda tur ku ta stim'é, ma tur e malbadonan e lo destruí. Mi boka lo papia di e alabansa di Señor, i tur karni lo bendishoná su nòmber santu pa semper i semper. I tur karni, tur karni, tur karni All flesh, all lo flesh bendishoná su will, nòmber will bless his santu name, his holy name, pa semper i pa forever semper. and forever. Nos ta bendishoná su nòmber awe We bless his meinta. name this morning Pa ken e ta? because of who he is. Pa ken e ta? Because of who he is. E ta Dios. Because he's Lord, he's God. E ta nos Kreador. He is our creator. E a krea nos. He created us. No ta nos a krea nos mes, Beibel ta bisa. We didn't create ourselves, the word says. Ki mas rason tini pa nos por ador'é awe? Ki otro rason por tin What other reason do we have pa awe abo i ami so today that we could bis'é ku nos ta could tell ador'é? him we adore him? Oh, Señor, nos ta adorá bo awe meinta, We Señor. praise you this morning, Nos Lord. ta adorá bo awe We meinta, adore you this morning, Señor. Lord. Mi We give you all the glory, God. We give you all the glory, God. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Yes. Lord, I worship you because of who you are, because of who you are, because of who you are, I give you glory. Because of who you are, Because of who you are, I give you praise. I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. Jehovah Jireh, my provider, Jehovah Nissi, Lord, you reign. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, and I worship you because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Yes, we give you all. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, and I worship you because of who you are. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, and I worship you because of who you are. Yes, we worship you, Jesus. And I worship you because of who you are. Yes, we worship you, Jesus. And I worship you because of who you are. And I worship you because of who you are. Hallelujah. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We bless your holy name, Jesus. We bless your holy name. Te bendeciré. Te bendeciré por siempre, por siempre. Te bendeciré, te bendeciré por siempre, por siempre. Restaurador de mi alma, tú sanas el dolor. Redentor de mi ayer, yo te bendeciré. Creador de los cielos, Creador de los cielos, la tierra y el mar. Niun manera bo, niun manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor, grandi Bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Hold on, let's sing it all together. Ban kant'é nos tur huntu. In your situation, Den bo situashon. Especially impossible situations, Espesialmente si bo tin un you need to situashon know that you have a imposibel. Miracle working Bo God. mester sa ku bo tin un Dios hasidó di milager. And then on your tongue there is power for life and death. Tin poder di bida òf morto. Yes, with your faith Ku bo fe, and si. what comes out of your mouth, I loke ta sali di bo you boka. Can move mountains in His Bo por name. move montaña den su nòmber. But it is important to declare who He is. Pero ta importante pa nos deklará ken Amen. e ta. Amèn. So that little choir, that little chorus, E koro let's do it chikitu, together. But you are going to do it. Pero abo ta bai hasié. Grandi Bo ta. Yes, worship Him. Grandi. For you are great, you do miracles so great. There is no one else. Yes. If you're sick and you don't see the way out, Si bo ta, bo tin un sing it. enfermedat i bo no ta wak Declare it. kon sali fo'i dje, kant'é i deklar'é. War with that. Bai guera ku esaki. Yes, in Jesus' name. Den nòmber di Hesus. Bai guera ku esaki. Impossible situation, stand right into it. I situashon imposibel And para den declare the dje. Greatness of your I God. deklará e grandesa di Dios. You're not just singing, Bo no ta djis kantando, you worship Him bo ta adorando in Dios. Spirit and in truth. Den spiritu i berdat. Ban iglesia. Laga Dios skucha bo bos. In the midst of my depression, in the midst of my situation, Meimei di mi depreshon, meimei di mi situashon, meimei di mi imposibilidat. You are Aleluya. Great. You are great. Grandi. There is none like you. There is none like you. Come on, come on, church. Ban iglesia, ban Declare iglesia. And decree Deklará i dekretá that the alsa bo bos. Impossible will become possible Lo imposibel lo bira because of the posibel. God that you serve. Pa motibu di Dios ku bo For sirbi. you are great, you do miracles So great. There is no one else like you. There is no one else like you, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Lord, we thank you this time. Señor, nos ta gradisido na e momento aki. For move of your spirit Pa move di bo in spiritu. The lives of your people. Den e bida di bo pueblo. Heal them where healing is needed. Sana nan kaminda sanashon tin mester. Deliver them where deliverance is needed. Liberá nan kaminda mester Speak liberashon. Where a word is needed. Papia den nan bida Give kaminda mester direction palabra. Where direction is needed. Duna direkshon kaminda Give direkshon. Wisdom where wisdom is Duna needed. sabiduria kaminda mester sabiduria. Strengthen them where they need Duna nan strength. forsa kaminda nan mester forsa. Lead them where leadership is needed. Guia nan kaminda nan mester guiansa. In nos konfiansa, confidence. nos speransa, nos konfiansa ta den Bo, Señor. It is in you and you E ta den alone. Bo i den Bo so, Señor. In Jesus' Den e name. nòmber poderoso Touch di your Hesus. people again, Lord. Toka bo pueblo un bia mas, Señor. Yes, Lord. Restore, restore your people. Restourá, restourá bo pueblo. Repair your people. Señor, Where damage has been done in Jesus' name. Señor, hasi Be it mental, be it in their emotions. Destrukshon, Señor. Wherever it is. Kaminda mester unshon, Señor. Repair your people. Señor, drecha, Restore your drecha, people. restourá tur kos den bo pueblo, Señor. In Jesus' Den e name. nòmber poderoso di In Hesus. Jesus' name. Den e nòmber poderoso Turn di those Hesus. ashes into beauty. Hasi e shinishi bira beyesa. In Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Thank you for families. Danki pa famianan. Thank you for marriages. Danki pa matrimonionan. Thank you for a miracle. Danki pa milager. Thank you for your divine Danki intervention. pa bo intervenshon divino. Speak into those hearts that has gotten hard. Den e kurasonnan ku a bira duru. Turn those hearts around. Oh Señor, moldia, bòlter e kurason ei. In Jesus' Den name. nòmber di Hesus. Speak in the hearts and let repentance come. Kurason i laga arepentimentu. In Jesus' Den name. nòmber di Hesus. Yes, Lord. Den nòmber di Yes, Hesus. Jesus. Aleluya. Thank you, Lord. Danki, Señor Hesus. Den Hallelujah. nòmber di Hesus. Un Give him a aplauso big fuerte pa applause. Señor, awe mainta. Thank you, Lord. That applause can be better Fuerte, for fuerte. Jesus. Fuerte, manera bo ke men, manera bo ta kere den dje. Yes. Aleluya. In Jesus' name. Aplauso di viktoria, no aplauso flou. Amen. Amèn, amèn. Aleluya. Ikarabasaya, itararabakanda basikololobosanda, rondololobosiki alalamakaya, itararabasi, oriandalalabakanda, itararabakarialalabakondobosi, arabasaya, itorolobosanda, ematialalabakende basokolobosaya, itararabakanda, oriantalalabasikalalabasaya, orarababasikorobosai, itararabakanda basaya, orialalabakiandalalabasokorobosai, alamakanda, o masaya liekorobosaya, itararabakiandalabakondo, arabasikalabasaya, oriantalalabasi, andamasaya, orarababasikorobosai. Thus said the Spirit of the Lord this morning. Asina Spiritu di Dios ta bisa awe mainta. Lo and behold, this morning, Mira, ata, wak awe mainta. I am the Lord thy Mi ta God. Señor bo Dios. And besides me today, there is no I other. band'i mi no tin ningun otro. The Lord is saying this morning Señor to ta bisa you, awe mainta na bo. many are the affliction of the righteous, Hopi ta e aflikshonnan di e hustunan. but the Lord will deliver you from them Pero all. Señor lo libra bo di tur. But the Lord is saying this morning, Señor ta bisa awe mainta. arise. Lanta riba. Arise. Lanta riba. Is there anything too hard for God to do? Tin kiko ta muchu difísil pa Dios hasi? There is a way that seemeth right unto a man, Tin un kaminda ku ta mustra esun korekto but den the wowo di end hende. thereof are the ways of death. I'm sorry, I didn't hear. There is a way that seemeth right unto a man, but the end thereof is the ways of death. Pero es, tin un kaminda ku ta mustra bon, pero su final ta morto. The Lord is saying this morning, Señor ta bisa awe mainta. Lo and behold, Mira, ata. I am the Lord thy God. Ami ta Señor boso Dios. I am the Lord that healeth thee. Mi ta Señor boso Dios ku ta I am sana the boso. Lord that delivered thee. Mi ta Señor boso Dios I ku ta am the liberá Lord that will boso. restore you. Mi ta Señor boso Dios I ku am lo the Lord restourá that- boso. I am the Lord that going with you. Mi ta esun ku ta bai ku boso. But the Lord is saying this morning, Señor ta bisa awe mainta. how long, Kon largu mas? how long Kon largu mas? would you walk in doubt and fear? Lo bo kana den duda i den miedu. Behold, Ata. I am the Lord thy God. Mi ta Señor bo Dios. I didn't give you a spirit of fear, Mi no a duna bo un spiritu di miedu. but my children, Mi yunan. I've given you a spirit of love, M'a duna boso un spiritu di amor, of power, di poder and of a sound mind. i di un mente sano. But for too long, Pero pa muchu tempu kaba. You have been caught up in your own self. Bo a bin ta drai rònt den bo mes. But the Lord is saying this Pero morning, Señor ta bisa bo mainta, if God is God, si Dios ta Dios, have faith in Him. tin fe den Dios. Look unto Jesus, Pone bo bista riba Jesus, who is the author and the ku finisher ta e outor i esun ku lo of your terminá faith. bo fe. For too long, Pa demasiado you have tempu, been sitting in doubt. bo a bin ta sinta den duda. The Lord is saying, Señor ta bisa, without faith, sin fe, it is bo no impossible por, ta imposibel pa to bo agradá please Dios. God. But the Lord is saying today, Pero Señor ta bisa mainta, each and every one of you kada un di boso have a portion of faith. tin, mester tin un porshon di fe. Stretch your faith this morning. Estrechá bo fe awe mainta. Because today, Paso awe, this is the day esaki ta e dia that the Lord has made. ku Señor a krea. He said, rejoice and be Ku El a glad. bisa regosihá i sea kontentu den dje. Why? Pakiko? When you come into His presence, Paso ora bo bin den su presensia, there is healing, tin sanashon, there is deliverance, tin liberashon, there is hope, tin speransa, there is trust. tin The konfiansa. Lord is saying, Señor ta how bisa, long will you trust in your own strength? kuantu mas lo bo keda konfia den bo propio You can forsa? make it in your own Bo strength. no a logra nada den bo I mesun want you to forsa. know, Ta p'esei mi ke pa bo sa Today, if you are here, ku awe ku bo ta akinan, you can do all things bo por hasi tur through kos Christ who a traves di strengthen Cristo you. ku ta duna bo e forsa. Sons and daughters, Yu hòmber i yu muhénan, lean not on your own understanding. no bai sinta dependé di bo mesun But I urge you by komprondimiento. the mercies of God Pero mi ta urgi bo pa e miserikòrdia di that you Dios, present your bodies pa bo presentá bosonan kurpanan as a living sacrifice, manera un sakrifisio bibu dilanti Cristo. Holy. Santo, holy, santo, holy, santo and acceptable i akseptabel unto God. dilanti Dios. The Lord is saying today, Señor ta bisa awe, blessed is the nation bendishoná ta e nashon whose God is the Lord. ku Dios, su Dios ta Señor. And God is looking I Dios ta mira. for just one man E ta buska un One hòmber, man un hende who will say, ku lo bisa, Here am I, Lord. Ata mi aki, Señor. Send me. Manda ami. Send me. Manda ami. Behold, Ata the fields, the fields are white e terenonan, e e tera ta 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 kla, and, ta and ready to hanchu. be harvested. Ready to be Nan ta harvested. kla pa wòrdu rekohí, e The, kosecha. labor, the laborers are few, E trahadónan ta poko. but I'm looking for just one man. Pero mi ta buskando djis un hende. One man. Un hende. And there is one man in this house Anto tin un hòmber den e kas aki. who will make a choice Ku lo hasi e eskohensia to go forward, pa bai dilanti, to stand up pa lanta riba, and be a John the Baptist anto ta un Juan Bautista pa and to Señor. declare, I pa deklará, repent ye. arepentí. Arepentí, Arepentí, aleluya. For the kingdom of God is at Paso e hand. reino di Dios ta serka. This is the day Esaki ta e dia that the Lord has made. ku Señor a krea. Today, Awe, if you hear his voice, bo lo skucha su bos. harden not your heart. Si bo skucha su bos, no But come, enduresé bo kurason. come unto Jesus. Pero bini na dje. He is the Bini na author. Jesus. He is the author E ta e outor. and the finisher. I e termina, Of your esun ku ta faith. terminá bo fe. I urge you, Mi ta urgi bo. children of God, Yunan di Dios. have faith in God. Tene fe den Dios. Fear not, No tene miedu be not be dismayed, i no desmayá. because the Lord thy God Paso Señor bo Dios is going with you. ta bai ku bo. He is your God, E ta bo He Dios. is your Father, E ta bo Tata. He is the good shepherd. I e ta e bon And He wardadó. gave His, his life I el a duna su bida for each and every one. pa kada un di boso. Just fear Him Djis tene temor na and dje serve Him. i sirbié. God is Dios ta a good God. un bon Dios. In Jesus' Den e name. nòmber di Jesus. Amen. Amèn. Thank you, Lord. I amèn. Thank you Danki, for your Señor word. Jesus. Hallelujah. Danki Praise pa the bo Lord. palabra, Señor. Aleluya. Thank you, Jesus. Danki, Señor. Be welcome in the house of God. Sea bon biní awe den kas di Dios. Normally, I ask people to go around and greet each other, Normal, mi ta pidi tur hende bai saludá un e otro, but it is almost 10 o'clock pero already, ta kasi 10 or kaba. and we have quite some announcements I to nos make. tin bastante anunsionan pa duna boso. Okay, we're going to try to be quick so we can Nos go bai into the purba Word ta of God. rápido pa drenta den e palabra But di good Dios. morning, everybody. Pero bon dia tur hende. If you are here for the Si first bo ta time, akinan be pa promé welcome. bia, sea bon biní. Those that are online and on Esnan ku vacation ta also be online welcome. i esnan riba vakansi tambe sea bon biní. God bless you. Dios bendishoná bo. Today, my wife and I, we are celebrating 30 years being married by Rat, by Awe, law. ami ku mi kasá ta selebrá 30 aña kasá pa Rat. 30 aña pa Rat. 40 aña huntu. Gloria na Dios. 40 years together. Oh. Aleluya. I can't believe it. Mi no por ni kere. Seemed like yesterday. E ta parse manera ayera. God is good. Dios ta bon, amen. Amen. We have our brother Raymond also celebrating his X years tomorrow. Nos no ta bisa kuantu. 69, but you look very good. Wow. Nos tin Ah. nos ruman Raymond ta You, 69. you look like 59. Ta hasiendo 69 aña mañan. Yes. Ora bo ta den Cristo ta konservá bo. Amen. Let's stretch our arms over to him and bless him. No nei ta hasi aña awe. Ban Okay. estrechá man riba dje. She will come tonight and we will Sí. bless her. Yes. Father, we thank you for Brother Raymond. Tata nos ta bendishoná ruman Raymond. His life is in your hands. Su bida ta den bo The mannan. good work you started in him, E bon obra ku bo a kuminsá den you dje. will complete it. Abo lo termin'é. We believe that for him. Nos ta kere esei p'e. And we ask you I nos ta to give him pidi bo. the strength Dun'é forsa. to believe that for Pa himself kere also. esei pa su mes That the tambe. good work you Ku started e in bon him, trabou ku abo a kuminsá den dje, it Señor, will be e completed. lo wòrdu kumplí Through the total. storms, through the challenges, A traves di tur through tormenta i reto everything. i tur kos. Let him declare like King Laga David, e deklará manera that Rei with David, my God, ku mi Dios, I can scale mi any por wall. bula kalke muraya. Any wall that comes in front of Kalke me. muraya ku bin I dilanti can do mi. all things Mi through por hasi Christ tur kos who den gives me Cristo. strength. Ku ta duna mi forsa. Bless him with wisdom. Bendishon'é ku Bless sabiduria. him with health. Bendishon'é ku salú. May he have favor with God and with people. Ku e por tin fabor ku Dios i And ku we hende. ask you for spiritual growth as I well. nos ta pidi bo kresementu And spiritual growth in tambe. every other area. I, i kresementu den tur In otro Jesus' área. mighty name. Den e nòmber poderoso di Amen Jesus. and amen. Amèn i amèn. You are a Aleluya. blessed man. Bo ta un hòmber bendishoná. Glory to God. Gloria na Dios, gloria na Dios. Aleluya. Sister Teolinda, you okay? Ruman Teolinda, bo ta okay? You're doing good? You're doing, but that's okay. Praise God. May Gloria God na Dios. continue to strengthen you. Ku Dios sigui duna bo forsa, mi ruman Teolinda. And may the message that uh, God gave us to give you last week I ku e mensahe ku Was Dios a duna pa duna na e entiero di bo kasá impactful siman not pasá. just for you, but those that came Lo also. por tabata impactante no solamente pa bo, pero pa tur esnan ku a bini. We are here. We are your family. No, don't Nos forget ta bo that. We are famia, here no for you, lubidá okay? esei. And We when- is we. Yeah. In Jesus' name. Den e Continue to nòmber di pray for Jesus. her. Sigui ora pa mi ruman Teolinda. Okay, it's not easy to lose a loved one, No ta no ta fásil pa bo pèrdè un ser stimá, muchu ménos bo kasá. but he went to be with the Lord. Pero el a bai pa ta ku Señor. He is enjoying with the clouds up there. Awor e ta gosa riba e nubianan ei ariba Amen. nan. Yes. Amèn. Jesus' name. Good. Gloria na Dios. Anyway, um, last Friday we had a powerful encounter with the youth. Djabièrnè siman pasá nos tabatin un enkuentro poderoso ku e hubentut. We had worship. Vigilia, avivamiento, We had adorashon. prayer. Nos We tabatin had uh, a word orashon. for them Nos tabatin from, un palabra pa nan. from leaders, from everybody. Di lidernan i di tur hende. Amen. And at the end, we prayed for those that are going to Holland to continue the I na further final study. nos a ora pa esnan ku ta bayendo Hulanda pa sigui nan studio. I thank God for those who organized this encounter. Mi ta gradisí Dios pa esnan ku a organisá e It enkuentro was aki nan. really a blessing for my Pasobra life. E tabata un bendishon pa mi bida. And the presence of God was just I e it presensia was di Dios very, very present. there. tabata tangibel. Amen. Amèn. God is good. Dios ta bon. I want to remind you of the Growth Conference also, Mi ke kòrda boso di e September 4 to the 8. konferensia di sèptèmber 4 pa sèptèmber 8. All the tickets are out. Tur e ticketnan ta afó, ya nan Ev- a wòrdu entregá. Everybody got a little bit more than the other. Tur hende a haya ticket, dos, tres, sinku, ya tur hende a haya dies. We don't have more tickets, Nos no tin mas ticket. so we consider it sold out. Dus nos ta konsider'é bendí, sold If, out. if you need a ticket, Si bo mester un ticket, ask everybody if they have uh, puntra tickets. rònt òf bini serka mi i ami ta yama wak ken por tin un ticket pa bo. Pero básikamente tur a bai. All the night services are free. E anochinan di e konferensia ta gratis. Come because we have great speakers. Bini pasobra nos tin We're going to have oradornan great worship. tremendo, nos ta bai tin tremendo It's adorashon going to be tambe. good. E ta bai ta bon. Don't miss none of them. No pèrdè ningun. E Amen. temanan ta poderoso. All right. This coming Wednesday, Djarason awo, we're going to have Dr. Elise Zambrano doing the Hour of Power. nos ta bai tin Dr. Eli Zambrano hasiendo e Ora di Poder. He is going to do series number two of what he's going to do tonight. E ta bai hasi serie number dos di loke e ta bai kuminsá awe nochi ku ta ku nos den kas Okay? tambe. It, it is going to, he's going to talk about stature, maturity, How much I grew and how much there is left to grow. E ta bai papia di statura, madures, kuantu m'a krese i kuantu mi falta ainda. Okay, so tonight is going to be here also, starting with the series. Awe nochi ta bai ta akinan Don't kuminsando ku e miss it, serie. No come. pèrdè, bini. Okay, and then Invitá un hende, trese un alma. Yes, so God is going to bless you with that. Paso Dios ta bai bendishoná awe nochi. My wife will announce the workshop that we will have this coming Saturday with Dr. Rowan. Djasabra awo, rumannan. This Saturday. Nos tin nos konferensia di hende muher. We are going to have our women's conference. Nos ta bai tinele ku Doktora Rowana. Yes, Doctor Rowan Moore, she's gonna be here. E ta bai ta akinan. E ta un spesialista den e área aki. She is, she specializes in this area. I e ta bin trese un tema tremendo. And then she has a powerful team. E tema ta sanashon di dañonan ku a wòrdu kousá den abuso doméstiko. Yeah, she's gonna address damage done in Heal where people were victims of domestic abuse. Healing the soul from the damage of Healing the domestic soul of abuse. damage, yes. Sí? Of E ta domestic bai ta abuse. tremendo, e ta bai ta di nuebor i meinta pa djedosor. It will be this Saturday from 9 to 12 noon. I mi kier a bisa boso ku boso tin mag di invitá un hende. I want to tell you that you can invite somebody. E ta gratis, nos no ta kobrando. It is free of charge. Pero kòrda nos regla. But remember our ethics. Bo por invitá un inkonverso. You can invite somebody that don't know Christ. Un famia, A family, amigo, a friend, bisiña, a neighbor, Ken ku bo ke? Whoever you want. Basta ku e no tin un iglesia unda e ta asistí. With the exception, you know, don't invite people that go to another church. They have a Nan pastor there. iglesia tin nan yamada. They have their calling and they have their programs. I nan ta bai tin nan programanan. Yes. Ya, i nos ta respetá tur And we want to miembro di tur respect iglesia. every member of every church. Pero si tin un hende ku no ta bai iglesia, ku por ta a deskariá dje kaminda pa hopi tempu, esei Maybe tambe bo it's mag di somebody invitá. that left the church, is no longer going to church, you can invite them too. Si tin un hende ku tin hopi nesesidat di dje i e ta bayendo otro iglesia, If there is somebody you know and they have a great need and they're going to another church, bo mester bisa nan, nan, nan mester papia ku nan pastor pa nan pastor laga nos sa ku ta okay pa nan asistí. Let them talk to their pastors and then let their pastors call us and then we, you know, Nos ta we will hasi e see. kosnan na òrdu pasobra nos Dios ta un Dios di òrdu. God is a God of order and we want the things of the kingdom to be in order. Nos no ta kabritu ku ta bula kurá. Yes, we don't jump from one place to another. We don't do that. Amen. Esei ta di Roana. Djasabra awo, nuebe ora i meinta. So that is this Saturday from 9 a.m. I nos ta bai ta huntu atrobe. Yes, and we will be together. I'll be here too, on the cover. Me and Francis. Ah, no worry, nos tambe tin dia 10, nos tambe ta bin undercover. Garrick also. We're going to be doing media. We're going to clean the yard and stuff like that. So we will be around. Pastor Kemene tambe ta bai tei den e conferencia di hende muhénan undercover. E ta bai ta trahando, yudando, ku e team, trahando, yudando. Jesus name. Reinbert too. Reinbert's going to be there Porque too. sa nos tin uniform pa tur esnan ku ta traha, toh? E camisa ta ros. Yes. Anyway, we will be doing that. Nos ta bai ta haciendo esei. For the men, on the 10th, we have a Kingdom Men's Conference with Dia Dr. Eli 10, Zambrano. dia 10, nos tin conferencia di hende homber, y ami ta bai ta presente. Yes. Y tambe ta bai ta trahando. Cu mi team. We will give you the details next week. Nos ta duna bo e detaye otro siman. How exactly we're going to do this. Con nos ta bai haci esaki exactamente. Okay? Also to Secreto. remind you that every day morning, from Monday to Saturday, we have early morning prayers here in church. Nos ke korda boso tambe ku tur mainta di djaluna pa djasabra, di kuater ora i mei pa seis ora i meinta, nos tin orashonnan poderoso You are aki na welcome to iglesia. join. Tur mainta di kuater ora i mei pa seis ora di You mainta, di can come djaluna pa every day djasabra. or you can pick one day and come. Bo por bin tur dia o bo por bisa un dia di siman, mi ta bai tuma e dia ei, mi ta bin join e grupo einan. A Tur praying church is dia a powerful church. Un iglesia ku ta ora ta un iglesia poderoso. A praying brother, a praying sister is a powerful brother, is a powerful Un ruman sister. hòmber òf ruman muhé ku ta ora ta bai ta poderoso pa Señor. Amèn. Amen. Glory to God. Gloria na Dios. We also have the playground project. Tambe nos tin e proyecto di e, Speelplaats. Speeltuin, ku nan ta bezig kuné, manera It's, boso it's wak. taking longer, E ta tumando mas largu, but we are doing a great work here pero nos ta hasiendo un gran trabou akinan pa e muchanan with the little that we have. ku e tiki ku nos tin. So as you can see there, the brothers were able to level it. Manera boso por wak, e rumannan por a yega na nivelá e flur. There's a little curb that we placed around it. Tin un, um, ja, un, un, un rand ku nos a pone rònt dje. Exactly. The idea is to put a green carpet over it. Nos ta bai pone un tapete di yerba einan pa e muchanan. And there are more elements to come I over tin that mas koi hunga nan playground. ku ta bai bin rònt einanan. Today at 1 p.m., Awe tardi un or eksakto, Brother Francis is going to have a team. Ruman Francis ta bai ta huntu ku And un they will ekipo. continue to level the I playground. nan ta bai sigui nivelá e vloer pa So por that pone e it will be tapete. tomorrow. It will be ready for tomorrow because tomorrow the kids camp is going to start, right? Pa e por ta asina kla pa mañan, paso mañan e kids camp ta kuminsá. Okay. Brother Francis won't mind more help. Ruman Francis no lo rabia si boso ke bin yud'é. So at 1 p.m. you can come Dus un or boso por bini and you can give your names with him. i boso por duna boso nòmber ku Ruman Francis. And if we are a lot in one hour, I think we can knock this thing down. I si nos ta hopi den un ora, tur kos por keda kla. Amen. Amèn. God is good. Dios ta bon. Let me see what else. Yes, give Jesus a big applause. Comedor is open, as you know. Manera boso sa, komedor ta habrí. And my wife will speak about that. Nos a kuminsá un proyekto ku e komedor di We tur siman. We have a new project in the comedor that is weekly. Nos ta bai tin 100 kuminda pa bende. We are going to have 100 food Food. baskets for sale. Ah, nos a kuminsá e siman aki. We started this week. I mi ke bisa boso ku tur kuminda ta bendí kaba. Oh, so all the food is sold. E ta tremendo, rumannan. This is really good. E plaka ku nos ta invertí, loke nos ta saka fo'i dje, ya? The money that we invest, the profit that we get out of it, Nos ta bai pon'é pa paga e edifisio. we are putting it directly to pay off the rent to own of this building. Esaki ta un idea di nos ruman César ku el a bin kuné? This is an idea that brother sister El a brought. bisa e kuater promé simannan e ta dun'é gratis. He says in the 4 first weeks he's going to give it for free. Pa nos por haya nos rumannan pa gusta e kumindanan pa So nan sigui that kumpra. our brothers and sisters come to the point of liking the food. Hende di pafó, di unda ku ta por kumpra kuminda. And you can make your reservations with anybody outside. I By di esaki pa e simannan einan pa luna nos por saka 6 mil pa yuda nos paga e 13.500 ku nos We mester can paga. come up pa with gebouw. half of what we normally pay Kevin, for this building. Úniko kos ku nos ta pidi boso ta? The only thing we ask you to do, En bes di bo bai kumpra kuminda chines, kumpra akinan. instead of not eating or go to eat at the Chinese, Kumpra akinan. buy it with us. E ta mas gezond. It is healthier. E ta, e, e ta bendishoná. It is blessed. I bo ta yuda paga bo iglesia. And you help contributing to the payment of this building. I si bo ta hasi manera mi ruman Monty, And if you do like Brother Monty, mi ruman Monty a bende tur hende 10 kuminda. My brother, he sold I el a to everybody. sigurá ku pa kuater siman ku e ta tuma 10 kuminda tur siman. He reserves every week 10 tickets. Nos tin di hendenan asina aki. And we have people like this in this place. 50 kuminda pa otro siman kla kaba. So we have 50 food reserved for next week already. Ke men si bo bai serka bo bisiñanan bisa nan, ei, no kushtá djadumingu, mi ta trese bo kuminda pa bo na bo kas. Go into your whole neighborhood and then make Pa reservations. 5 florin so bo ta haña un bon kuminda. For just 15 guilders, you will get a very Chef, good kiko food. nos tin otro siman? What will we have next week? Nos tin italiano otro siman, pasta alfredo, salada, pan, banana. We have pasta alfredo, banana, salada. So it will be E Italian next siman week. riba dje nos tin steak, mi ke sa? The Got- following week we will have steak. Oh my God. I e otro siman nos tin bami goreng ku satay stocks ke koni. And before Jesus comes, you will have bami. Den e nòmber di Jesus. In the name of Jesus. Danki ruman César pa kuminsá ku e proyekto. Thank you for doing what you do. El a kuminsá ku e proyekto pa nos por saka un fondo. Yeah, he's doing this so that we can create funds. Anto di e fondo ei nos ta bai tur siman paga kuminda i haya ganashi pa And out of paga lugá. that fund, we will go and buy the goods so that we can reproduce back I again. mi ta gusta e sistema aki. And I like this system Paso very esei no much. ta hinka piská den bo boka, e ta siña bo piska. Exactly. So it's not giving things for free, but it teaches the church to work for what they own. Amen. Amen. Gloria na Good. Dios. Dios bendishoná bo, Ron. Thank you. I tur, It's a quarter past tur ku a 10, kumpra. Ta kuartu pasá dies. and I'm discounting this from my preaching. Mi ta deskontá esaki di mi predikashi. Okay? Anyway, let's uh, go over now to the uh, offering. Ban pasa pa e ofrenda. God is good. Aleluya, Dios ta bon. We really thank God for everything. Nos ta gradisí Dios pa tur kos going on. We have some major projects going on. In due time, we will let you know what they are. Nos tin proyektonan grandi ta going on i nos lo laga boso sa kiko e ta. One of them is that our um, yearly financial reports are completed. Un di Okay. nan ta ku e, e reporte finansiero anual nan a wòrdu kumplí, nan a wòrdu terminá. Want to thank Brother Glenn. I want to thank Sister Marie Claire. Mi I ke want to yama thank danki na Ruman Glenn, um, a little Ruman bit Marie of Sister Claire, Irena, un tiki di Ruman Irena, Shirley, Shirley, tur ku a duna. um, Giselle, Giselle, and, and I mean, if I didn't mention your name, forgive me, but I want to thank that team that has worked every week so hard to make this happen. Si mi no a May God menshoná bo bless you. nòmber, pordoná mi, pero mi ke gradisí tur e ekipo ku nan ku a traha asina duru, inkansabel, tur e lunanan aki, Yeah. aña akinan, aña pasá, pa por terminá esakinan. So all these reports are going to be collected into one email and sent to Trinidad. Tur ta bai wòrdu mandá den un email na Trinidad, They will revise it, nan lo revis'é, and then we are going to start the process with the bank. anto ora nos ta kuminsá e proseso ku e banko. Next to that, we have other parallel projects Banda di esei nos tin otro proyektonan den paralelo tambe. because we need to start going into the nations. Paso nos tin ku kuminsá sali bai nashon. We do what we do, it is to go to the nations. Lo ta, nos ta hasi lokual nos ta hasi ta pa sali bai na nashonnan. There is a training center that we need to build in Holland, Tin un training center ku nos tin ku bai konstruí na Hulanda. and there are so many missions that we need to do in the 1040 I window. tin asina tantu mishon ku nos tin ku bai hasi den bentana 1040. This vision is far from over. E vishon aki ta leu di We're kaba. barely scratching the surface. Di baina nos ta kuminsá subi kabes. But slowly but surely we are getting there. Pero poko poko nos ta yega Amen. einan. Sigur. Poko Let's poko pray pero for the sigur. offering. Ban ora pa e ofrenda. Father, we thank you. Tata nos ta yama bo danki. We are just very thankful to you. Nos ta hopi agradesido na bo, Many Señor. were the afflictions. Paso hopi ta e Many are the aflikshonnan. afflictions. Hopi tabata But i ta we e have seen your e deliverance aflikshonnan, pero nos a mira behind bo each and every one of them. liberashon den kada un di nan. You have done it before, B'a hasié promé and we know that you will do it i nos again. sa ku bo por hasié un bia mas atrobe. Even in the area of finances, Asta den e área di there's finanzas. so much attack, Tin asina tantu atake. but your word remains truth. Pero bo palabra ta permanesé Our bèrdat. trust remains in you. Nos konfiansa ta permanesé den bo. Lord, bless those Señor, who bendishoná esnan believe in these truths. ku a kere den e bèrdatnan aki. Bless every tither. Bendishoná kada um, Bless every person persona that ku ta believes in all the forms of offerings ku ta diesma i bendishoná tur sorto di ofrenda ku hendenan ke duna. and also first fruit. I tambe e um, primisia. In Jesus' name, Den e nòmber di Hesus. multiply it for them. Multipliká As your pa nan. people give, Segun multiply it ku bo for pueblo ta them. duna, You have multipliká promised pa that nan. when we give, Bo a when we primintí. sow our seeds, Ora nos duna i pone you will nos give a simia, greater portion abo lo duna un than that porshon which mas that was sown grandi in Jesus' di loke name. a wòrdu poní den e nòmber di Hesus. Bless your people Bendishoná bo and pueblo let them be joyful i when they laga nan give. ta gososo ora nan ta In duna. Jesus' Den e name. nòmber poderoso di Thank you, Hesus. Lord. Danki, Señor. Amen and amen. Amen You i may come amen. and give Bo por unto the bin i Lord. duna na Señor. God is good. Dios Amen. ta bon, amèn? Are we ready for the word of God? I nos ta kla pa e palabra di Dios? Amen. Amen. I'm Aleluya. going to try my best to finish by 1 o'clock. Mi ta, Have mi ta bai hasi faith. mi best pa mi kaba na ora. Tin fe Okay, have faith. den nòmber di Hesus. We need to adjust the program so we can start with the word at 10. Nos tin ku kuminsá kuminsá e, e palabra 10 or i mei. Yes, in Jesus' name. All Den right. nòmber di Hesus. Amèn. Let's we're going to do series number 3. Nos ta bai hasi serie number 3. And the theme of this series is whoever has and whoever does not have. I e tema di e serie aki ta esun ku tin i esun ku no tin. Okay, we're going to look at Mark 4, verse 25 again. Nos ta bai wak Marcos 4, versíkulo 25, un bia Okay? mas. And I'm going to ask you to stand with me Mi as we bai pidi pray. bo pa bo lanta para ku mi pa asina nos As we read orashon. and we pray. Segun ku nos ta ora i hasi orashon. Jesus' name. Den nòmber di Mark Hesus. 4, verse 25. Marco 4, versíkulo 25. Whoever has, says Jesus, to him more will be given. But whoever does not have, even what he has, will be taken away from him. Ke men esun ku tin kaba lo haña mas tantu ainda i esun ku no tin, asta e tiki ku e tin lo kita fo'i dje. We thank you for your word. Nos ta gradisí bo pa e Bless us palabra. as we go through series number 3. Bendishoná nos segun ku nos ta bai den serie number 3. And let these wisdom nuggets bless your people, Lord. I laga e parti chikinan aki di sabiduria bendishoná bo pueblo, Señor. Let these little things Laga e kosnan chikitu akinan. make a big difference, Hasi un Lord. diferensia grandi, In Señor. Jesus' Den name. nòmber poderoso di Hesus. Thank you, Father. Danki, Amen. Señor. Amèn. You may be seated. Boso por tuma asiento. In these last weeks, Den e último simannan aki, we've been zooming in no, a, nos a bin ta zoom in, and on a very important law or principle, if you want to call it like riba un that. lei hopi importante òf prinsipio, si bo ke yam'é asina. And it has to do with whoever has, more will be given. I e tin ku ber ku esun ku tin, mas lo wòrdu duná na dje. And it also says that whoever does not have, Anto e ta bisa tambe, ku esnan ku no tin, the little bit they have asta e tiki ku nan tin, will be taken away from lo them. wòrdu kitá fo'i nan. Now, God is not a God that wastes anything. Awor Dios no ta un Dios ku ta gasta nada. Why? Dikon. Look at Matthew 25, verse 28. Wak Mateo 25, versíkulo 28. He ordered, Take the money or the talent from this servant and give it to the one with the 10 bags of silver. P'esei, kita e 1000 monedanan for di dje i duna esun ku tin 10.000 kaba. So here he says, Dus aki e ta bisa, the little bit from the one who says he doesn't have e tiki ku esun ku ta bisa e nan ku tin, will be taken away, lo wòrdu kitá fo'i dje. but not to be wasted. Pero no pa wòrdu bentá afó. Actually, in order for it not to be wasted, Eigenlijk pa e no wòrdu bentá afó òf gastá, malgastá, mihó God dicho. gives it to the one that is even more busy than anyone. Dios ta dun'é ku e otro ku ta asta mas drùk, ku ta produsí mas kuné. Now, why is this? Awor pakiko. We said it last week. It is not because God is unfair. No. Nos a bisa siman pasá, no ta pasobra ku Dios ta inhustu, no. It has nothing to do with abuse. E no tin ke ber ku abuso. None of those things. No. Nada di kos, no. It has to do with the application of good principles. E tin ke ber ku aplikashon di bon prinsipio. It has to do with the application of good ideas. E tin ke ber ku e aplikashon di bon ideanan. And it has to do with an attitude, with a diligent attitude. I e tin ke ber ku un aktitut diligente. And we saw this last week. I nos a wak esaki tambe siman With pasá. diligence, we saw from 2 Peter 1, from verse 5 down. Di diligensia nos a bai den e versíkulonan di 2 Pedro 1, di 5 bai abou. With diligence, add to your faith. I ku el a bisa ku, ku diligensia añadí na bo fe. We saw qualities. Nos a wak kalidatnan. We saw principles. Nos a wak prinsipionan. We saw practices. Nos a wak práktikanan. And we saw that if we possess these qualities I nos a wak ku si nos ta poseé e kalidatnan and we aki, grow in them, i nos krese den nan, it will result into an increase. e lo resultá den nos It will kresementu. result into growth. E lo resultá den nos It will result kresementu. into expansion. E lo resultá den nos ekspanshon. It even says that if you have these and you continue to grow in them, so El if you a bisa- persist in them, them, Asta ku si bo tin e kualidatnan aki, bo sigui krese den nan, si bo persistí den nan, more will be given unto you. mas lo wòrdu duná You na bo. become more effective, Bo ta more bira productive. mas efektivo i mas produktivo. Amen. Amèn. So if I'm faithful in what is given, Dus si mi ta fiel den e chikitu, e tiki ku a wòrdu and duná I na am mi, consistent with the with appl- application of the word of God, i mi ta konsistente ku mi aplikashon di e Palabra di Dios, I will have and more will be keep adding on to me. lo mi tin i asta mas lo wòrdu añadí na mi. Amen. Amèn. That's why it says, P'esei e ta bisa, the one that has, Esun ku tin, more will be given unto him. mas lo wòrdu duná na dje. But the one that says, I don't have, Pero esun ku ta bisa ku mi no tin, on the basis of all kinds of principles, but they are based on excuses. A base di tur prinsipio òf eskusanan ku nan ta usa, Or let's call it negative principles. ban yam'é prinsipionan negativo, We saw it. nos a wak e, It will take away from you. asta esei lo wòrdu kitá di bo. It will cause you to come down. E lo kousa ku bo lo bin abou. And God will not be pleased with you. I Dios lo no ta agradá den bo. And he says, the little bit you have, Anto e ta bisa, tiki ku bo tin, because of your attitude, pa motibu di bo aktitut, because of your heart, pa motibu di bo I'm kurason, going to take it away from you. mi ta asta kita Because esaki it's di bo. not yours, it's mine. Pasobra no ta di bo, ta di mi ta. Everything is the Lord's. Tur kos ta di Dios. I need you to grow. Mi mester pa bo He says, I krese. need you to expand. Mi, e ta bisa, mi mester pa bo You are my ekspandé. child. Bo ta mi yu. I've given you power M'a duna bo poder to create wealth. pa bo krea rikesanan. I'm not talking about money. Mi n' ta papiando djis di plaka. Everything that comes into your hands, Tur kos ku ta pasa dor you di bo need to man. have the faith Bo mester tin e fe. that that which that comes into your hands, Ku loke ta bin den bo man, it will increase. E lo krese. Because of the one that lives in you. E lo krese, e lo oumentá pa motibu di esun ku ta biba den bo. When you refuse to grow, Ora bo um, um, nenga di krese, when you refuse to believe ora bo nenga di kere, that you can grow ku bo por and krese expand, i ekspandé, you are insulting God. bo ta insultando Dios. You're insulting His presence in you. Bo ta insultando su presensia den bo. He is there, E t'ei. but you refuse to face Him. Pero bo ta rehusá di para And to kara kara listen to dilanti him. dje i skuch'é. And to grow in Him. I krese den dje. Obedesé. Yes, you don't obey. Bo no ta obedesé. And what happens? I ki ta pasa? On our own. Yes, we are unable to grow. Paso riba nos mes, nos so, nos ta inkapas pa We krese. need Him. Nos mester di How dje. many of us need Him? Kuantu di I nos need mester Him. I need dje? Him today more than, more than ever. Ami mester dje awe mas ku nunka. Amen? Amen? Haleluya. So today, Dus awe, we're going to see something very special. nos ta bai wak algu hopi spesial. We're going to see how little differences Nos ta bai mira kon diferensianan chikitu can make big differences por hasi un diferensia grandi in the life of those who have. den e bida di esnan ku tin. Last week I spent a lot of time in the in the those who do not have. Siman pasá m'a pasa hopi tempu papiando i mustrando den esnan ku no tin, den e bida We, di we esnan ku no try tin. to scan ourselves with any negative principles that may Nos be a hidden purba somewhere in our scanea system. nos mes ku tur sistemanan ku por ta skondí den nos ku ta negativo. We confess them Prinsipionan out of our negativo. lives. Nos a konfesá nan i saka nan afó di nos bida. So now Dus awe we are those who have. nos ta esnan ku tin. Amen? Amen? Yes. Nos ta esnan ku tin. And we're going to look at a little thing here I nos ta bai wak un kos chikitu kinan that can make all the difference. ku por hasi tur e diferensia. Sometimes we think we need to do big things to see big differences. No, sometimes it's a little thing Tin bia nos that ta can make a big difference. Tin bia nos ta kere ku nos tin ku hasi kosnan grandi pa nos wak diferensianan grandi. Are you No, here? tin bia kos chikitu por Yende hasi ki un den, diferensia abo grandi. sa na drumi kaba. Abo ta blow wak oloshi. Are you in here sleeping or looking at your watch? Epa. What is Okay. it? Be All right. careful. God watches your heart. Yes. So let's look at this. Dus ban wak esaki. Whoever has Esun ku tin respects the reality ta respetá e realidat that little things ku kosnan chikitu do make a big ta difference. hasi un diferensia. Yes. Sí. And the word of God confirms this. Anto e palabra di Dios ta konfirmá esaki. Let's read Matthew 17, verse 20. Ban lesa Mateo diesshete, versíkulo 20. If you don't have enough faith or little faith, Jesus told them, I tell you the truth, if you had faith even as small, as little as a mustard seed, you could say to this mountain, You see that? Move from here to there, and it will see if it can move. No, it would move. Amen. Nothing will be impossible. Hesus a You kontestá see that? nan, Pasobra boso ta hende di poko fe. Mi ta sigurá boso, si boso fe tabata mes chikitu ku un pipita di mòster, boso lo a bisa e seru ei, Kita bai for di aki i bai aya, i e seru lo a hasié tambe. Nada lo no ta imposibel pa boso. So it says there, if my faith is as small as a mustard seed. Dus e ta bisa, si mi fe tabata mes chikí ku simia di mòster. It has the potential to move a mountain. Lo e tin e potenshal pa kita un montaña, un, un, So un seru fedjina. my little faith Dus mi poko fe can make a big difference in my life. por hasi un diferensia grandi den mi bida. Faith is important. Fe ta importante. Great or little, Grandi o chikí. it's not important right now. It must be faith. E no ta importante awor aki. E mester ta djis fe. Amen? Amen? And it should not doubt. Anto e no mester tin duda. It should not doubt the existence of God. E no mester duda eksistensia di Dios. It must believe that God can. E mester kere ku Dios por. If you believe. Si bo ta kere. Amen? Amen. For those who believe, everything is possible. Paso pa esnan ku ta kere tur kos ta posibel. Little faith is better than no faith at all. Un poko fe ta mihó ku nada di fe. Bible says, I Mes. can only please God with faith. Beibel ta bisa mi por agradá Dios solamente ku mi fe. It doesn't specify if it is little or great. E no ta spesifiká si ta fe chikí òf fe It grandi. must be qualified as faith. E mester ta kualifiká komo fe. I can only please Him with faith. Mi por agrad'é solamente ku mi fe. And then I can work at it to grow it. Anto ora mi por traha riba dje pa bai krese. But it needs to start somewhere. Pero Amen. e tin ku kuminsá un kaminda. We are saved by faith. Nos ta salbá pa motibu di We fe. live by faith. Nos ta biba dor We di fe. walk by Nos faith. ta kana dor di Without fe. faith, no one can please God. Sin fe, niun hende no por agradá Dios. With faith, Ku fe, those that are their names that are written in Hebrews 11 esnan ku nan nòmbernan ta skibí den Hebreo 11, left us with great testimonies. nan a laga nos ku gran testimonionan atras. And their testimony is this Anto nan testimonio ta esaki. that faith works. Ku fe ta obra. Faith in God works. Fe den Dios ta As little funshoná. or as great as it can be. Chikí òf grandi, e e ta funshoná. In our context this morning, Den nos konteksto awe mainta, God is telling you Dios ta bisando bo. if you have little faith, Si bo tin un tiki fe, as little as a mustard me seed, chikí ku simia you di need to mòster. know in your heart Bo mester sa den bo that it kurason can move a ku mountain. e por move un It montaña. can make a big E difference. por hasi un gran diferensia. Amen. Amen. Now, this morning, Awor awe while mainta. preparing this, this Mientras message, ku mi tabata prepará e mensahe I heard aki, something like a mortgage, m'a skucha algu manera un um, hipoteka. hypothèque. Un I hipoteka. heard it again, M'a tende un bia mas. and then again, Anto un bia mas. and then I left it. Anto m'a lag'é Said, maybe ketu. this is my emotion. Mi di por ta esaki ta mi emoshon. I come here Mi ta bin akinan. preparing this again, Mi ta preparando atrobe. and I hear it again. Atrobe mi ta skuch'é. Mortgage. Hipoteka. And, and this is a word for somebody here, Anto esaki ta un palabra pa un or hende more akinan. than one person. Òf mas ku un persona. Maybe you see that bank as a mountain. Por ta bo ta wak e echo di bo bai e mon, e banko einan manera un seru grandi bo And you dilanti. see yourself small. Por ta bo ta wak bo mes chikitu. And you say it's not possible. I bo ta bisa no, e no ta posibel. It is impossible for me, little E ta me, to get imposibel a pa mi, mortgage. ami, ami pa un un But I'm un here to tell you hipoteka. Mi ta that akinan God pa says bisa bo it is ku possible. Dios ta bisa ku ta Do you posibel. have faith? Bo tin fe? If you have faith, Si bo tin fe, claim that mortgage in Jesus' name. claim e hipoteka einan den e nòmber di Hesus. And at that bank that you say it is impossible for them to give me a Anto e mortgage. banko ei ku bo ta bisa ku ta imposibel pa duna mi hipoteka, claim e. This word is for one or more people. E palabra aki ta pa ma un If this òf is you, mas claim hende. it in your spirit in Si Jesus' esaki name. ta bo, claim e den bo spiritu den nòmber di Your Hesus. little mustard seed faith will move that mountain. Bo bo simia di And mòster that chikito lo mortgage will be mova yours e in montaña Jesus' ei. name. I e. um, hipotek ei lo ta di If bo you den nòmber believe it, Jesus. say amen. It will be so. Si bo ta kere In bisa Jesus' amen, name. e lo ta asina den nòmber Jesus. Hallelujah. Ami ta deklará ku e hipoteka di e lugá aki ta pagá den nòmber Jesus. Jesus' Mi name. kas i tur otro un kos den nòmber Jesus. Den fe. Claim e, mi ruman. El a bisa bo claim e, claim e. All right. Nan ta bisa bo mester strika e keru ora e ta kayente. My translator is uh, moving by faith. Es claiming. It's claiming here. Okay. Her, her faith is on today. Let's look at another nugget here. Ban wak un otro un kochi kikinanan. Mark 4, verses 30 down to 32. Marko 4, 30 pa 32. Jesus said, Jesus ta bisa. How can I describe the kingdom of God? What story should I use to illustrate it? Jesus a sigui bisa nan, Kiko Reino di Dios parse? Ku kiko lo mi por kompar'é? Here it comes. Akinan e ta bini. It is like a mustard seed planted in the ground. It is the smallest of all seeds. E ta manera un simia di mòster. Ora plant'é, ta e simia di mas chikí na mundu. Now look at verse 32. Awor wak versíkulo 32. But, say to the one next to you, but. Pero. Aha, it is small, but. E ta un pero chikitu. But it becomes the largest of all garden plants. It grows long branches, and birds can make nests in its shade. Hallelujah! Boso bisa pero. Des, despues e ta sali krese bira un di e matanan di mas grandi ku tin. E ta e ta haña taki largu di moda ku para por di moda ku para por traha neshi den e takinan i biba den su sombra. Jesus says the kingdom of God is a small seed. Hesus ta bisa ku e Reino di Dios ta un simia chikitu. It means that everything in the kingdom of God starts small. Esei ke men ku tur kos den Reino di Dios ta kuminsá But it chikitu. becomes great and mighty in the end. Amen? Pero e ta bira grandi i poderoso na final. Amèn? Let me give you a little testimony. Laga mi duna bo un testimonio chikitu kinana. GSCC was born in the prison. Did you know GSCC that? a nase den prizon. Boso ta sa esei? It was one um, dinner that we had during the day. E tabata un aktividat di Pasku, di sena di Pasku ku nos tabatin un dia. It was on the 26th of December in 2003. E tabata 26 di desèmber 2003 More ku than nos a 20 kuminsá. years ago. Mas di 20 aña pasá. That one little service E sirbishi chikitu einan. became every Monday night service. A bira tur djaluna anochi nos tatin sirbishi den kia. Are you here? Bo In t'ei? 2007, Na 2007, they told us you can have the rest of the prison system to minister into. nan a bisa nos, bo ta bai, mag bai no solamente na e muhénan, pero na tur departamento di kia pa ministrá. And we were given a bigger place to minister. I nos a wòrdu duná un lugá mas grandi pa ministrá den. Because of the growth, Dor di e kresementu. Later in 2008, Despues, den 2008, we started the Good Samaritan Reintegration Program. nos a kuminsá un Not church. programa di Bon Samaritano di reintegrashon. No tabata iglesia ainda. This was the ex-inmates and their families. Esaki tabata e personanan ku tabata sali di prizon i nan famianan. We used to do this every once in four or six weeks. Nos tabata hasiel un bes den kuater o seis siman. Every time we've done one, Kada bia ku nos hasi un, we had 125 people. nos ta tin mane 125 hende. These were ex-inmates and their families. Esakinan tabata ex-presonan i nan famianan. In 2009, Den 2009, this church started. e iglesia a kuminsá. Look at us today. Wak nos awe. Do you remember how we started? Boso ta kòrda kon nos a kuminsá? We had no building. Nos no tatin edifisio. We had no furniture. Nos no tatin We had no sound system. Stoel, sound system, We had nada. no mics. We had nothing. Nos no tatin mikrófono, nos no Look tatin at nada. us today. Wak nos awe. Never despise the day of small beginnings. Nunka despresiá e dianan di bo komienso chikitu. Are you here? The church, E iglesia, the kingdom of God, e reino di your Dios, ministry, bo ministerio, whatever you do for Jesus, kiko ku bo hasi pa Jesus, it has impact in e tin Jesus' name. impakto den e nòmber di Don't Jesus. despise the day of small beginnings. No despresiá e dia di bo What komienso you're chikí. doing is making a difference. Paso loke bo ta hasi ta A big un difference. diferensia. Bo ta, bo ta kuminsá hasi un diferensia grandi. Stay faithful though. Pero keda fiel. Be faithful with a little. Sea fiel ku chikitu, ku e God tiki. watches the faithful ones. Paso Dios ta pone su bista riba esnan ku ta God fiel. watches the obedient ones. Dios ta pone su bista riba esnan ku ta obediente. Don't be like this. No ta mane Up and down in your emotions. no ta mane ola di lamá, subi baha, subi Every baha day den God emoshon. speaks something, but you don't do nothing. Tur dia Dios ta papia ku bo, pero bo no ta hasi nada. Every day you have tons of prophecies, Tur dia bo ta kantidat di profesia ta kai. and you are all confused now. I awor bo ta full konfundí. Now you don't know if God spoke or not. Awor bo no sa si ta Dios o ta ken. Take one of them at least Tuma un di nan i kere. and be faithful in it. I sea fiel den dje. In Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Won't take them all and do none. No tuma tur, anto despues bo no ta hasi niun. And after 10 years, you're nowhere. I despues di dies aña, ainda bo no yega niun You kaminda. don't even have a cable for a mic. Bo no tin ni sikiera kabel di e mikrofon. Are you here? I'm giving you testimony for the glory of God. Mi ta duna bo testimonio pa e gloria Start di Dios. small and stay consistent. Be consistent. Be Kuminsá obedient. chikitu, Align ta yourself to God. konsistente, keda konsistente, sea obediente, alineá bo mes na Dios. He watches those that are faithful with a little so that he can give them Amen. more. Amen. Hallelujah. E ta wak esnan ku ta fiel den lo tiki, pa asina e por duna nan mas. Hallelujah. Hallelujah. Gloria na Dios. There's another nugget here. Tin un otro nugget kinanan. And I only have 20 minutes to finish. I mi tin 20 minüt so. Song of Solomon 2:15. Song of Solomon 2:15. Kanto di tur kantonan dos, diesinku. It says there, catch all the foxes, those little foxes, before they ruin vineyard of love. The, vi- the, for the grapevines are blossoming. Gara e zoranan pa nos, e bestianan chikitu ei, ku ta destruí nos hòfinan di wendrùif, nèt awor ku nan ta na flor. Aha. Little foxes, what are these? Esei ta e ko chiki chiki chikinan ku ta molestiá. Little foxes. Ko chikitu chikitu ku ta They molestiá. speak of Zoranan. little things that can ruin great achievements. E ta papia di e kosnan chikitu ku por ruina kosnan grandi den bo bida. Let me give you a little something here. Na mi duna bo algu kinan. Do you see all the ACs in this place? Bo ta wak tur e airconan den e lugá aki? How many ACs do we have here, Glenn? Kuantu airco nos tin kinan, Glenn? Uno, diesocho. 18 ACs. Diesocho airco. Okay. Yeah, we started with nothing. Nos a kuminsá ku nada. And today we have 18 ACs. I awe nos Oh tin my God. diesocho airco. Listen to me. Skucha. If I drop the temperature from 24 degrees down to 22 degrees, Si mi baha e temperatura di binti kuater pa binti, that little difference of 2 degrees e diferensia chikitu ei di dos um, grado, grado, that little fox e e zoro chikitu einana, uh-huh, makes a difference of 500 guilders a month. ta hasi un diferensia di sinku shen heldu This pa is luna. without doing something extra on the program. Esei ta sin hasi nada extra riba e programa. So what is the little fox? Awor kiko ta e zoro chikitu einan? 2 degrees Celsius. Dos, dos grado. Grado Celsius. Dos grado Celsius. So I have it hot. Ah, mi tin kalor. Okay, we turn it down for you. Ok, nos ta bah'é pa bo. At the end of the month, we feel the little fox. Fin lu, fin luna nos ta sintié. Oh, it's hotter. Ah, ta mas kalor. Let's go further down. Ban mas abou. From 24 now, you are at 20. Awor di bintikuater bo ta na binti. That little fox of 500 guilders a month becomes 1,000 maybe. a Awor month. e zoro di sinku shen kisas ta bira mil pa luna. Okay, we didn't talk about service yet. No. Nos un papia ainda di Glenn su servishinan. Anyway, do you see that? Bo ta wak esei? So what do I say here? Dus kiko mi ta bisa kinan? Find those little foxes in your life. Buska e zoro chikitu nei den bo bida. Find those little foxes in your ministry. Buska e zoro chikitu nei den bo ministerio. Find those little foxes in your business. Buska e zoro chikitu nei den bo negoshi. And especially this. Anto especialmente The Bible esaki. says, Bijbel ta bisa. bad company corrupts good character. Amen. Mal kompania ta korrumpí bon What kind of karakter. associations do you have? Ki tipo di With whom are you walking asosiashon nan around? bo tin? Ku ken Who bo ta are kana you rònt? listening to? Ken bo ta sinta Who skucha? are you allowing to speak in your ear? Ken bo ta permití papia den bo orea, kishikí bo orea? Little foxes Poko zoro that chikitu can make a big impact. ku por hasi un impakto grandi. Anybody here? Tin hende aki den? Let's move on. Another nugget. Ban sigui. Galatians 5, verse 9. Gálatasnan 5, versíkulo 9. This false teaching is like a little yeast that spreads through, not some of the batch, but the whole Whole batch batch. of dough. Kòrda, un tiki zürdeg ta pone henter e mansa reis. Okay, let's stop a minute. Ban papia. What are we talking about today? Awor di kiko nos ta papiando awe? I'm talking about Mi ta papia those di who have. esnan ku tin More will be given unto you. mas lo wòrdu duná na bo. But you need to watch these little things, Pero e kos chikinan aki bo tin ku tene kuidou kuné. both in the positive side and the Tantu negative side. den e banda positivo komo den e banda These negativo. little details Paso e detaye chikinan aki can make all the difference. por hasi henter diferensia den Can bida. create a big impact. E por krea un gran impakto. Now we see something here. Awor nos ta wak algu akinan. False teaching. This Enseñansa false falsu. teaching, Enseñansa falsu. it says there it affects the whole batch of dough. Akinan e ta bisa ku e ta daña henter e mansa. So a little error Dus un eror chikitu can have a great influence. por tin un influensia, un impakto grandi den bida. This morning I came in Awe mainta m'a bin aden. and they told me we don't have internet. Anto nan di ku mi nos no tin internet. And I said, oh my God, we're in trouble. M'a bisa, ai Dios, awor sí nos tin Because problema. everything is connected to the internet Paso tur nowadays. kos ta konektá na internet awendia. Even our sound system. Hasta nos sistema di The sonido. worship team could not train. E worship team no por a train. We could not prepare for the live streaming. Nos no por a prepará pa live streaming. We could not download our projection software. Nos no por a download e, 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 e proyektor akinan, e, e software pa proyektor. Exactly. So we were troubleshooting up there. Dus nos tabata troubleshoot riba, We found a little fox. nos a haya un fox chikitu, Uh-huh. un soro What was the chikitu. little fox? Kiko tabata ta? The cable was not connected. Tabatin un kabel chikitu no tabata konektá. Boso ta komprondé eh? You understand that? Uh-huh. That little cable, E kabel chikí because ei, of not being connected, pa motibu ku e ta den plug, did a great damage. el a hasi un gran daño. Everybody's like, Tur hende ta paralisá. there's nothing we can do. Tur hende ta We bisa don't no have hasi nada, internet. no tin internet. Are you here? Bo t'ei, We plug that little thing in, nos a plug e kos chikí, everything starts to work. tur kos a kuminsá traha. Hallelujah. Come Aleluya, on. gloria na Dios. Listen, doctrine is the same. Skucha, doktrina ta mesun kos. There is, let me use a little example. Laga mi here. usa un ehèmpel chikí. There is a big difference Tin un diferensia between grandi saying that Jesus was born of a young woman entre bisa ku Jesus a wòrdu nasí di un muhé yòn versus born of a virgin. òf bisa el a nase di un vírgen. You need to know that the new translation of the Bible, Bo mester sa ku e tradukshon nobo di Beibel, they say he was born of a young girl. ta bisa djis ku el a wòrdu nasí di un mucha muhé yòn. They leave the virgin part out. Nan ta laga e parti di vírgen afó. What's the problem there? Kiko ta e problema einan? If he was born of a young girl, Si el a wòrdu nasí di un mucha muhé yòn, I was also young out of a young girl, my mom. ami tambe a nase di un mucha muhé yòn, mi He'll be mama. just like us. E lo ta meskos ku nos. But if he was born of a virgin girl, Pero si el a nase di un vírgen, that makes all the difference. esei ta hasi tur e diferensia. If he was born of a virgin girl, that makes it supernatural. Si el a wòrdu nasí di un mucha muhé ku ta vírgen, e kos ta ser sobrenatural. Not only that, No solamente esei, it becomes a fulfillment of Old Prophecies. Testament prophecies. paso e ta bira un kumplimentu di profesianan di Tèstamènt Bieu. Look at Isaiah 7, verse 14. Wak Isaías 7, 4. Long ago, it says there, All right, then, the Lord Himself will give you the sign. Look, the virgin, not a young girl, the virgin will conceive a child. She will give birth to a son and will call him Emmanuel, which means God with us. He is with us. Awor na papiamentu, si e ta bisa muhé hóben. Wèl, ta bon, Señor mes lo duna boso un señal. Mira, e mucha muhé hóben. Dus e mucha muhé vírgen lo sali, lo Now. sali na estado i lo duna lus na un yu hòmber, l'e yam'é Emmanuel, Dios ku nos. Okay, this is, thank God for this. Danki Dios pa esaki. This is the New Life Translation, Esaki ta e tradukshon nobo. which still has virgin in it. Ku tin vírgen den dje. This is A Bijbel new Santo. translation in Papiamento. This is not Bijbel Santo, by the way. They shut it down on the internet, so we don't have access Ei, to it. bo ta skibi Bijbel Santo. Yeah, they need to take it out. It's Bijbel Corriente. This is Bijbel Corriente di Kòrsou. Esaki ta Bijbel Corriente di Kòrsou. You see that there is no virgin there. Bo a wak ku nan no a pone virgen einan. From here to there. Djei p'ei. Do you see that? Check it in esun di Aruba tambe. Nan dis bisa, bo no ta ni lesa Bijbel te pa bo ripará e koki. Pero e koki ta hasi tur e diferensia. They said you don't even read the Bible, much less to see the difference. But this makes all the difference. How do I know this? Kon mi sa esaki? I read the Bible. Paso mi ta lesa mi Bijbel. And I Ta read different studi'é. Bibles. Mi ta lesa. E ta skibi? Virgen ta den. Awor aki den e no ta. Bijbel Santo si no, claro, Bijbel Santo tine. Bijbel Santo ta un bon traduccion. New King James na papiamento, sowieso. Amen? Do you see this? Do you understand what I'm talking about? Bo ta comprende ki mi ta papia di dje? Young, it can be young, but it needs to also specify virgin. E mes, e por bisa young, pero e tin ku bisa virgen young. Because otherwise, Jesus would have been born just like us. Of si no, Jesus la nase meskos ku nos. But he was not born like us. Pero e no a nase manera It nos. was a miracle that took place in this E tabata virgin un young milar- lady. Un milager ku a pasa, pasobra el a He nase was dor di e muhé ku placed ta in there by the virgen. Holy Ghost. El a wòrdu butá den dor di Spiritu Santu. Being born of a virgin young girl Nasí di un virgen yòn. Means that he was not contaminated by the by sin. Esei ke men ke no tabata kontaminá dor di e piká de di e relashon He came ora el a to wòrdu this world konsebí. unaffected by sin. El a bin den e mundu ki no afektá That dor di e says piká. that sin, that we carry the seed of sin in us. Esei ta bisa ku nos tin We are simia all di piká den sinners. nos. We all Nos fail the glory nos of God. tur Do you ta understand? pekador pasobra nos tur a faya na e gloria di It Dios. took the Holy Spirit to put Jesus and Mary. Pero el a tuma e Spiritu Santu pa While still engendrá being a virgin. Jesus den Amen? Mary, Do you Maria, understand? ora ku ainda tabata un virgen. Bo ta komprendé e diferensia? One word makes all the difference. Un palabra ta hasi tur e diferensia. One word connects the New Testament to the Old Testament or it disconnects it. Un palabra ta konektá e Tèstamènt Nobo na e Bieu òf e ta deskonektá nan. And like this you have many false teachings around. I asina aki bo tin hopi enseñansanan And falsu they are rònt. leading many astray. I nan ta hibando hopi dje esnan ku ke pone nan orea na dje pa bai I pèrdí. remember the, the, the hyper grace movement when it started. Mi ta kòrda e movimiento di grasia tan grandi asina ora ku el a kuminsá. Tur kos ta grasia, grasia, grasia. I know of one brother said, I'm not gonna come to church. I don't have to come to church every Sunday. Mi ta kòrda un ruman ku a bisa, Mi no mester bin iglesia tur djadumingu. Aha. I said, Well, you have éxito with that. Mi di kuné, Wèl, abo tin éksito ku esei. I'm going to church every week. Ami si ta bai iglesia Call tur me djadumingu. religious, whatever you want to call me. Yama I'm mi going to church religioso, every week. kiko ku bo ke, pero ami si ta bai tur siman mi I love iglesia. coming to church Mi every ta week. stima bin mi iglesia tur siman. Nothing is more important than coming to church on a Sunday. Nada ta mas importante pa mi ku bin iglesia riba djadumingu. If I need to wash my clothes at home, Si mi tin ku laba paña na kas, If I need to clean the yard, that waits, but I'm going to the house of the si Lord mi on tin ku limpia Sundays. kurá, pero mi ta esei ta warda, pero kas di Dios ami ta bai djadumingu. What happened to this brother? Kiko a pasa ku e ruman He aki? stopped going to church. El a stòp di bai He iglesia. goes when he wants. E ta bai ora e kier. His growth stopped. Su He kresementu was a no para. longer in fellowship. E no ta mas den And I started to komunion. hear all crazy, crazy, wicked teachings. I m'a kuminsá tende tur sorto di enseñansanan malbado di dje. I said, This is not true, brother. M'a bis'é, E kosnan akí no ta bèrdat, ruman. Suddenly he's drinking now. Awe e ta hasta bebe. By grace he's drinking. Pa medio di grasia e ta bebe. I said, Now you stay with your hyper grace. Mi di kuné, Abo keda ku bo grasia I'm going to stay in grandi. the house of the Ami Lord. ta keda den kas di Dios. Are you here? Bo a komprondé? What happens is that these false teachings, they make you lukewarm. Kiko ta pasa ta ku e enseñansa falsonan aki, nan ta hasi bo bira lou. They disconnect you. Nan ta deskonektá bo. You become independent. Bo ta bira independiente. Nobody has nothing to tell you. Niun hende no tin nada di bisa bo. Listen, in the fellowship we are formed together. Wak, den e komunion nos ta wòrdu formá huntu. It is easy to be out there on your own. E ta fásil pa bo ta ei for riba bo mes. Uh-huh. Aha. You are like a judge of the, of the body of Christ. Abo ta manera e hues pará ei for dje kurpa di Dios. It's like a football a game. E ta manera un wega di futbòl. Everybody knows better than Messi and, and uh, Ronaldo. Tur hende sa mihó ku Messi ku Ronaldo. He had to do this, he had to do that. Come down and do it, no? Hombre, hombre, mester hasi esaki, mester hasi esaya. Wèl, baha bin hasi e bo mes, no? Yeah, bin ku e gol, no, si ta fásil. Come and put the gold, see if it's easy. Anybody here? Tin hende aki den? I'm talking about being lukewarm, but it can also cause you to backslide. Mi ta papiando di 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 ta lou, pero e kos aki por hasi bo ku bo ta backslide tambe, bo ta Look kai. at 2 Timothy 3, verse 5. Wak 2 Timoteonan 3 versíkulo I'm 5. still talking about little foxes. Ainda nos ta papiando di e zoro chikitonan. They act religious, but they will reject the power that could make them godly. Stay away from people like that. This is the word of God. Wak e koki bon. Nan lo hasi manera nan ta masha ku Dios. Kaba nan a nenga e poder real di fe kristian. Keda leu for dje hendenan asina. I have some very basic questions for anybody. Ami tin poko preguntanan masha básiko pa tur hende. For those that act religiously. Pa esnan ku ta aktua religioso. Yes? Things like submission to authority. Manera sumishon na outoridat. Maybe they talk too much about heaven and they avoid talking about hell. Por ta nan ta papia demasiado di shelu, ah, pero nan no ta bisa un pi palabra di infierno. All they talk about is your prosperity, your prosperity, your prosperity. Tur kos nan ta bisa bo ta bo prosperidat, bo prosperidat, bo prosperidat. Well, where is Jesus in all of this? Pero unda Hesus a keda den tur All you hear esaki? is me, myself, and I. Me, myself, and E I. úniko ku bo ta tende ta ami, ami i mi mes. A Ami, mi lot mes of i mi me mes. teachings, me teachings. Mi enseñansa, mi enseñansa. Be careful with these Mi things. idea, mi palabra, mi ko. Amen? Tene kuidou ku kon Anybody aki. here? Tin hende aki den. Watch out what you're listening. Tene kuidou loke bo ta skucha. Watch out what you're looking at. Tene kuidou kiko bo ta mira. Social media can be a blessing, but it can be a problem too. Social media por ta un bendishon, pero e por ta un problema grandi pa bo bida tambe. These little errors E eror chikitunan aki. can cause the church to become and act religious. Por hasi ku e iglesia ta bira i aktua religioso. Because they reject the power that can bring transformation. Pasobra nan ta rechasá e poder ku realmente por trese God transformashon does den bida. not bypass his church to do something else on the side. Amèn. Dios no ta bai bai pasa su iglesia forbei p'e hasi algu den otro un banda ya. God is a God of order. Dios ta un Dios di òrdu. And if you want to read the Bible the right way, I si bo ke lesa e Beibel di e forma korekto, you will see that God has ordered his church. bo lo mira ku Dios a pone, el a ordená su iglesia. There is an organization. Tin un organisashon. And he placed people in that organization. Anto e ta pone hende den organisashon. Whether we like it or not, it is like that. Ku nos ta gusta òf no, asina e ta. Amen? Amèn. Glory to God. Let's Gloria move na on. Dios. Ban sigui I bai. have 5 minutes to finish. Mi tin sinku minüt pa mi kaba. And I'm half in my... No, no, almost done. I mi ta kasi kaba. James 3, verses 5 and 6. Jacobo 3, 5, 6. In the same way, the tongue is a small thing that makes grand speeches. But a tiny spark of leton can set a great forest, forest on fire. Esei tambe ta e kaso ku e lenga di hende. E ta un parti chikitu di kurpa, pero ta broma ku hazaña grandi. Mira kon un chispa asina chikitu por sende un mondi asina grandi na kandela. Look at verse 6. Wak versíkulo 6. And among all the parts of the body, the tongue is a flame of fire. It is a whole world of wickedness corrupting your entire body. It can set your whole life, your whole life on fire, for it is set on fire by hell itself. Eh, eh. Well, lenga di Goodness. hende ta manera chispa. Tin un mundu di maldat skondí tras di dje. E ta e parti ku ta kontaminá nos kurpa kompletamente. E ta sende henter kurso di nos eksistensia na kandela. Anto e mes ta fièrnu ta sendé. This is so true. Esaki ta asina bèrdat. Anyway, the tongue indeed is so small. E lenga di bèrdat ta asina chikitu. But it can control everything that happens in your life. Pero e por kontrolá tur kos ku ta sosodé den bo bida. Let me show you one little detail. Laga mi mustra bo un detaye chikitu. In the verse that that we already saw. Den un versíkulo ku ya nos a pasa riba Matthew dje kaba. 17, verse 20. Mateo 17, 20. Let's look at it. Ban wak e. It says there, Einan e ta bisa. I tell you the truth, if you had faith even as small as a small as a mustard seed, this is the detail, you could say to this mountain, move, and it will move. You could not do, you can say. Ok. Hesus a kontestá nan, Pasobra boso ta hende di poko fe, mi ta sigurá boso, si boso fe tabata mes chikitu ku un pipita di mòster, akinan ta e diferensia, boso lo a bisa, no hasi, pero bisa, e seru ei kita bai for di aki i bai aya, Do you i see e that? seru lo a hasié tambe. Amen. Nada lo no ta imposibel pa boso. I say something Mi ta bisa algu and it can move a mountain i e por move montaña by faith. pa medio di fe. Nta kla ainda, Joel. Sé ki kla, pero no dje kla tampoco. Speransa, Joel, fe. Do you see that? Bo wak si. So my faith can be as small as a mustard seed, Ke men mi fe por ta mes chikitu ku simia di mustard. but there is power on my tongue. Pero tin poder riba mi lenga. And I'm in, I'm in front of this big mountain. Awor mi ta dilanti e seru grandi kinan. I don't have to do anything. Ami no mester hasi nada. I have to speak to Mi it. tin ku papia kuné. My heart needs to be connected to faith. Mi kurason mester ta konektá ku The fe. object of my faith is God Himself. Paso e obheto di mi fe ta Dios mes. Amen? Amen? And I speak to this Anto, mountain. mi ta deklará na e montaña kinan, mi ta papi'é. But at the same time, Pero na e mesun tempu, my tongue can ensnare me also. mi, mi lenga tambe, na e mesun tempu, mi lenga tambe por Mara mi. E pide. Snur mi. Na, na papiamento nos ta usa snur. E por snur bo. Right? E por You can mara be bo. taken by your own tongue. Bo por wòrdu mará dor di bo mesun lenga. Proverbs 6 verse Dios no tin responsabilidat ku bo. Are you here? Bo t'ei? He has no obligation E no tin obligashon ku bo to give you pa bin duna what you bo actually need, loke eigenlijk bo mester what you actually want. i loke eigenlijk bo ke. He says in James, E ta bisa den Santiago. people that Jacobo. are, you know, up Hola, and down hola. in their, Decisions? no, ánimo, Emotions. No, no. En, es. in their mood, actually. Hendenan ku ta manera un ola, Yeah, ariba, bou. double-minded. That's Hende what I'm nan ku saying. ta, hende If nan you're ku ta, double-minded in your spiritual mood, e hendenan ku ta, hendenan di doble ánimo. Dus Yeah. bo ta un You- ratu you- bo ta riba, un ratu bo ta bou. you're loyal sometimes to the world and you're loyal sometimes to God. De bes en kuando bo ta fiel na mundu i otro bia bo ta fiel You, na you're like the Dios. waves of the ocean. Bo ta manera e olanan di laman. You are like Hawaii Five-O. Bo ta, bo ta manera Hawaii Up Five-O. and down. Are you here? Bo ta manera Ami no, ami no tin ku tuma responsabilidat Because I p'esei. told you if you say to the mountain, Pobresa lo ataká bo meskos ku nesesidat lo asaltá bo meskos ku un ladron armá. And you are also coming to it. I abo tambe ta yeg'é. But right before coming to it, Pero nèt promé ku bo yega. You said I'm gonna do an extra nap. Bo ta bai bisa, Ai no, mi ta bai dal un kabé mas. So everything now is waiting on you. Tur kos ta wardando riba bo pasobra bo And ke you have tira un other kabes mas. people waiting for this to happen. I bo tin otro hendenan wardando pa esaki pasa. And you said I'm gonna add the sleep extra. Anto bo di mi ke tira un kabes mas. And with an attitude too. Anto ku aktitut tambe. Like God has to wait for you. Manera ku ta Dios tin ku warda riba And bo. God says, uh-huh, is that so? Anto Dios ta bisa bo, aha, e pidi. He will move all of this to the next person. Awor nos ta move kita tur esaki duna e otro persona I e. bo ta keda kinan atraká. Bo Anto so. einan bo ta keda drumi Blo bai. bashi, nul koma nul. You stay right there and you can continue sleeping. A little more sleep. Un tiki soño mas. Can make a big difference in Por hasi everything un you do. diferencia grandi den bo bida. A little sleep Un tiki soño mas. can cost you a year at school. Porque por causa bo un aña na skol. A little sleep Un tiki soño mas. can cost the whole school. Por causa henter bo skol. In 2007, Den 2007, we were working on a very important bid for Curaçao. Nos tabata traha riba un bid importante pa Kòrsou. Back then, we had no business in Curaçao. Den tempu ei nos no tatin negoshi na Kòrsou. I was sent to do new business development in Curaçao. Mi a wòrdu mandá pa mi hasi negoshinan nobo And na Kòrsou. finally, we had this opportunity. I nos a. Si lo mi a logra kaba. I said, You go ahead and sleep. I'm gonna work around the clock. M'a bis'é, Bai drumi numa, ami ta sigui trabai. We cannot miss this opportunity. Nos no por pèrdè e oportunidat aki. I had my ticket bought already. Mi ta tin mi ticket kumprá. So I finished. Dus m'a kaba. I finished. M'a kaba e trabou. That was the day that Brother Martin was also, he passed away. E dia ei ta e dia ku Brother Maria Ruman Martin a Visser's muri. husband, my best friend. Maria Visser su kasá, mi mihó amigu. So I had my proposal. Dus mi ta tin mi proposal. I had to go to Maria's house. Mi mester a bai kas di Maria. To see my best friend. death on his bed. Mi mester a pasa einanan pasobra I had to go net through el a that. muri, mi mester a bai einan, promé mi bai airport. I was late for the, la- for the flight. Mi tata lat p'e buelo, Took the flight, m'a tuma e buelo, went to Curacao. m'a bai Kòrsou. Long story short, Un storia largo kòrtiku. we won a five-year contract. Nos a gana un kontrakt di sinku aña. A 5 million US dollar contract per year. Sinku mion dòler pa aña. It Nos was a gana not e about the kontrakt. money so much, E no tabata tantu e plaka, but the refinery was stuck. pero e refineria tabata pegá. They had a big problem. Nan tatin un problema grandi. They even had to shut down the refinery Nan mester a sera e refineria. because they were stuck with product in the tanks. Pasobra nan tabata pegá ku produktonan den e tankinan. Product had to go out for new product to come in. Produktonan mester a wòrdu labá saká pa otronan drenta. So I said to myself, Dus m'a bisa mi mes, I'm not in my place. mi no ta na mi lugá. And this is the little bit I can do for my place. Anto esaki ta e tiki ku mi por hasi pa I mi said, lugá. Lord, And I finished on time. I m'a kaba na tempu. Amen. Amen. On October 10th, Na òktober 10, 2008, 2008, in the middle of a heavy rain, meimei di awaseru pisá, I started our first program, The Pump. m'a start e promé pòmp di nos programa. I will never forget that day. Nunka lo mi lubidá e dia ei. I had a raincoat over my head. Mi tata tin un regenjas bistí. All the operators were on a distance. Tur e operatornan tata riba distansia. And I was crying down there. Not even my wife knew that. I mi tata yora riba, ni mi kasá no sa esaki. I said, look at this thing. M'a bisa, wak e kos aki. And our pumps are very special. Anto nos pòmpnan ta They're hopi spesial. pneumatic pumps. Nan ta pneumátiko. Si, nan ta traha ku aire. They work with air. Open the valve. M'a habri e valve. That's how they do. Pòmp a traha. That noise meant everything to me. E zonido ei tabata tur kos pa mi. So I stood up. Dus m'a lanta riba. And I praised the Lord. I m'a duna Dios danki. In the refinery. Amen. Den refineria, gloria a Dios. Let's all stand. Ban lanta para. Whoever has gets more. Tur ku tin lo haña mas. Esun ku tin lo haña mas. Because they respect the Paso, little difference. Paso nan ta respetá e diferensia chikitu. That makes the big Ku ta difference. hasi e diferensia grandi. I hope you put close attention to what was said today. Mi ta spera ba paga atenshon na loke a wòrdu bisá awe. Testimonies. Testimonionan ku a wòrdu duná. It's not like it's impossible. E It no is, ta manera it ku was ta possible. imposibel, e tabata Still is posibel i e possible. ta posibel ketu bai. Amen. Amen. Go and check. Bai i check. Where you can do little things. Kaminda bo por hasi kosnan chikitu. That can make a big Ku por difference. hasi e diferensia. Could be an attitude. E Could be por ta in your mind. E por ta aktitut, e Could be por ta in den your bo health. mente, e por ta den bo Could be salú, in your ministry. e por ta den bo Could be in ministerio, your marriage. e por ta den bo matrimonio. Where are there small foxes that I need to deal with? Unda e zoro chikitunan ei ta ku mi tin ku trata kuné? Deal with them in Jesus' name. Trata ku nan den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. We're going to do some confessions here. Nos ta bai hasi algun konfeshonnan aki den I'm not going to awe. call nobody to the front. Mi no ta bai yama niun hende dilanti. If there is power on my tongue, Si tin poder den mi lenga, and if my faith is as little as a mustard seed, i si mi fe ta mes chikí ku simia di mòster, then I'm going to move some mountains that are in the way. anto e ora mi Amen. lo move montañanan ku ta den kaminda. Amen. Anybody here? Are you ready to make some confessions? Tin hende aki den nan bo ta kla pa hasi Power algun confessions. konfeshonnan poderoso Some ku bo lenga. mountain moving confessions. Konfeshonnan ku ta move montañanan di bo bida. Even though my faith is as small as a Aunke mi mustard fe seed. ta mes chikí ku simia di mòster. Here goes your first confession. Say Aki with nan bo me. promé konfeshon, bisa ku mi. I am fruitful in every aspect of my life. Mi ta fruktífero den tur área di mi bida. I am fruitful spiritually. Mi ta fruktífero spiritualmente. I am fruitful physically. Mi ta fruktífero físikamente. I have no problem with childbearing or fertility. Mi no tin niun problema ku karga yu òf ku fertilidat. God has made me fruitful. Dios a traha mi fruktífero. I am abiding in Christ. Ami ta. Den Kristu. I am planted in my church. Mi ta plantá den mi iglesia. And because I'm planted in my I church pa and in Christ, motibu ku mi ta plantá den Kristu, den mi iglesia, I will always bear much fruit. Semper lo mi karga hopi fruta. I am doing well spiritually. Ami ta hasiendo bon spiritualmente. I will bring many people to Christ Lo every mi day. trese hopi almanan na Kristu tur dia. When I go to heaven, Ora mi bai shelu, Jesus will say to me, Jesus lo bisa mi, Well done, Bon hasí, good and faithful servant. Bon i fiel sirbidó. Say with me, I have overcome Bisa ku mi, m'a surpasá the distractions e distrakshonnan that prevent people from bearing fruit. ku ta prevení hende di karga fruta. I am not distracted Mi no ta distraí into other unnecessary things. den otro kosnan innesesario. Say, say this with me with everything you have. Bisa esaki ku mi ku tur loke bo tin. I read my Bible every day. Mi ta lesa mi Beibel tur dia. Maybe it is not like that, but we are moving a mountain here. Por ta no ta asina, pero awor aki bo ta move e montaña ei i I bo lo read kuminsá my les'é tur Bible dia. every day. Mi ta lesa mi Beibel tur dia. I pray every Mi day. ta ora tur dia. I have my quiet time every Mi day. tin mi tempu ketu ku Señor tur dia. And I bear much fruit I every mi ta day. karga hopi fruta tur dia. Den nòmber di Hesus. Through me, A traves di mi, my colleagues in my office mi koleganan den mi ofisina have been born again. a nase di nobo. Are you here? Bo t'ei? You're not foretelling, you are forthtelling. Bo no ta mirando, kon ta bisa? Bo no ta profetisando, pero bo ta abriendo kaminda ku bo palabranan. Bo ta komprendé? Esei nos ta hasiendo. Bo no ta mirando futuro, bo ta abriendo kaminda ku bo palabranan. Foretelling and forthtelling are two different things. Habri kaminda i I profetisá. I profetisá. No, profetisá ta bon, pero mira futuro ta otro kos. No, mi ke yama e mira futuro, pasobra ta brueria nos ta bezig kuné. Premirá kosnan, premirá kosnan. Esei Por ta ahí. palabra, premirá kosnan. Palabranan ku no tin na papiamentu. Aleluya. Are you still there? Bo t'ei? Jesus. When I stand up, Ora mi lanta para. Wherever I am, Unda ku mi ta, I bear fruit. Mi ta karga fruta. In my car. Den mi outo. At the bus stop. Na e lugar In my buska office. bus. Den mi ofisina. In school. Na skol. Wherever I am, Unda ku mi bai, I bear Ami ta fruit. karga fruta. I am always leading people to Christ. Semper lo mi guia hende na Cristo. I invite people to church. Mi ta invitá hende pa bai iglesia. On a regular basis. Riba un base kontinuo. I'm not a hypocrite. Mi no ta un hipókrita. My life as a Christian Mi bida komo kristian does not drive people away from God. no ta hala hende for di kaminda di Dios. I have a powerful Mi testimony. tin un testimonio poderoso. I bring people to Christ. Mi ta trese hende na Cristo. Because they see Christ in me. Paso nan ta wak Cristo den mi. I have no spiritual disease. Mi no tin malesanan spiritual. I am spiritually healthy. Mi ta sano spiritualmente. I am a real Christian. Mi ta un kristian real. Christ is working in me and through me. Cristo ta traha den mi i a traves di mi. I abide in him. Ami ta someté na dje. Mi ta biba den dje. Mi ta biba Habita den dje. And he abides in me. I e ta biba den mi. Whatever I ask of the Lord, Kiko ku mi pidi Dios, he does for me. E ta hasié pa mi. Hallelujah. Aleluya. God has given me plenty. Dios a duna mi hopi kos. Plenty in goods. Hopi bon kosnan. Plenty in my body. Kosnan, hopi den mi kurpa. Plenty in my hands. Hopi den mi mannan. I am blessed in the city. Mi ta bendishoná den siudat. I'm blessed in my nation. Mi ta bendishoná den mi nashon. God has given me good treasure. Dios a duna mi bon tesoronan. My business is good business. Mi negoshi ta un bon negoshi. The heavens are open over me. Shelonan ta habrí riba mi kabes. I see the rain coming down over the land. Mi ta wak e awaseru kai riba tera. I am. Ami ta. Like a tree planted Manera un mata plantá by kant'i the riu. rivers of water Kant'i riu di awa. at the right season. Awa bibu ku ta bini den e tempu Everything I korekto. work on Tur kos ku mi traha riba dje. prosper in Ta Jesus' name. prosperá den nòmber di Hesus. I have children Mi tin yunan. and they are blessed. I nan ta My bendishoná. children are spiritual. Mi yunan ta In spiritual. Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. God has blessed Mi my nietonan bank tambe. account. Dios a bendishoná mi kuenta My bankario. bank account is full every day. Mi kuenta bankario ta yen tur dia. Nos ta nos ta deklarando, kòrda, bo lenga. My handbag and my wallet are blessed. Mi tas i mi kartera ta bendishoná. In Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Now thank the Lord for all these confessions. Mi ta duna Dios danki awor aki pa tur e Give him konfeshonnan thanks, aki. give him thanks. Den bo palabra abo tambe dun'é danki. Claim it and receive it. Deklar'é i risibié. Claim it and receive it. Deklar'é i It shall be risibié. done according to your faith. E lo wòrdu hasí konforme bo fe. In Jesus' name, Den e nòmber di you will Hesus. see it happen Lo bo wak e sosodé. because you decreed it. Paso b'a You dekret'é. declared B'a it deklar'é. after you believed it. Despues ku b'a kere. In Jesus' Den e name, nòmber di In Hesus. Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Father, over your people, Tata riba bo pueblo awor I aki, apply Señor. the blood of Mi ta Jesus. apliká e sanger di Kristu. The enemy cannot snatch E them away from you. enemigu no por kita nan fo'i bo, Señor. And what happened here I today, loke a sosodé aki the awe, enemy cannot snatch it away e from them. enemigu no por bai kue bai kuné I tampoko. bless your people Mi ta bendishoná bo so pueblo. that as they go, Mi ta bendishoná nan segun they ku nan ta will bai. see their confession Nan lo wak ku nan konfeshon become creative in their eyes. lo bira in front of kreativo them. den nan wowo, In den nòmber Jesus' di name. Hesus. In Jesus' Den e name. nòmber di Hesus. Maybe you are here Por ta bo ta akinan. and you have not given your life to I Jesus. bo no a duna bo bida na Hesukristu ainda. Or maybe you moved away from the ways Òf of the Lord. por ta b'a deskariá, b'a hala for di e kamindanan di Señor. Maybe there is a doubt in your heart Por ta tin un duda den bo kurason. that if you if something were to happen now, you have doubts that you will go to Ku si heaven. algu pasa ku bo awor aki, bo tin duda si bo ta bai òf bo no ta bai shelu. Pray this prayer with me Si ta asina, hasi e orashon aki ku mi. here in this place Aki den e lugá aki. and also online. I tambe online. Say with me, Papa, Bisa ku mi, Tata, I've heard your word, mi a skucha bo palabra. and today I awe, I surrender my life mi ta entregá mi bida completely to you. totalmente na bo. Jesus, Hesus, come into my heart bin den mi kurason and make me a new i creature. hasi mi un kriatura nobo. Cause me to be born again. Hasi ku mi ta nasi di Wash nobo. me with your blood. Laba mi ku bo sanger I repent presioso. of my Mi ta sins. arepentí di mi I pikánan. repent of being a Mi ta sinner. arepentí Today, di ta un pekadó. Today, Awe, like you gave your life at the asina cross, m'a duna, asina manera b'a duna bo bida na krus. this is how I surrender my life to you. Asina mi ta entregá mi bida na bo. Write my name in the book of Skirbi life. mi nòmber den e buki di bida. And Lord, from today I on, Señor, djawe padilanti, speak to me, papia ku mi. and I will walk in your I lo ways. mi kana den bo kamindanan. Teach me your ways. Siña mi bo kamindanan. And help me to keep a teachable heart. I yuda mi pa mi mantené un kurason enseñabel. And I will walk in your ways. I lo mi kana den bo kamindanan. In Jesus' name. Den e nòmber poderoso di Me Hesus. and my house, Ami i mi kas, we will serve the Lord. nos lo sirbi, Help Señor. me to be an example Yuda mi pa mi ta un ehèmpel. for my house members. Pa e miembronan di mi kas. In Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Thank you, Jesus, Danki, Señor for Hesus. showing love to me Pa mustra amor na mi. at the cross, Na krus. for dying for me. Pa muri pa mi. And today, I awe, that I can have this opportunity ku mi por tin to oportunidat aki surrender nan my life to pa you. entregá mi bida na bo. Thank you again, Lord. Danki un bia mas, In Señor. Jesus' mighty Den name. e nòmber poderoso di May you Hesus. be blessed, Sea bendishoná and we will see each other tonight. i nos lo mira otro anochi bèk. Remember, we have Kòrda, the nos food tin is no more food. no tin mas kuminda, solamente pa esnan ku a pidi por bai buska nan Okay, kuminda. there's no more food. Tin 10? Ah, Oh, ok, nan there's a traha 10 10 more extra. food. Nan a traha 10 extra ku nos por bai 10 more kumpra. food, okay? So you can go in the back and get your Bo food. bai i God haya bless you, kumpra bo and we will kuminda. see each other tonight. Dios bendishoná bo i nos lo We mira have otro Dr. Elise anochi. Zambrano tonight. Nos tin eh, Dr. Elise Zambrano anochi. Hallelujah. Glory to Aleluya, God. gloria Amen. na Dios. Dios bendishoná bo.